te manatua lou atunuga moni. Seiloga e te toe fo'i mai i le laueleele na foa'i mai e le Atua fai mo tofi. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. To all my brothers and sisters who are away from home, who never made it to our shores, you will always be a Samoan. The skin on you doesn't matter, or the languages that you speak, you'll always be Samoan. Yeah. Even though you're far away, they will know who you are by the way that we live day by day. Your name will be heard afar. When you're feeling down and you're lonely, you better pack your bags and go. Come back home. Yeah. Samoa e, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa e, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa e lou atunuu pele i lou lagona. Pe o fea o lenei kelope e te lagonaina ai lenei faatupu. Ia e manatua upu a o tatou tuaa. Se fai mai ai loa le tamalii i lana tu, o lana savali, ma lana tautala. Ia le faatuaoia lou alofa i so o se tagata. Ia aua ne i tanumia lau faaaloalo i le sumalie o mea o le olaga lenei. Ma ia manatua, ia faamuamua le Atua i mea uma tatou te faia. Auā pe e te le toe fo'i mai i ou laufanua lanu lauava, ia aua ne i galo, o oe o le Samoa moni. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa, Samoa. Ia, ou te manatu o lea foi ua faasifo foi le tauafiafi i lenei itu o Amerika, ia matou te avatu i lenei itula le agaga e faatalofa atu ai. O lea ua mavae atu se tasi o polokalame foi a nisi foi o tama o lenei foi auaunaga siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei. Ia, sa amatamea ma latou ave le mua i le Atua. Ia, o lea ua faagasolo pea nisi o auaunaga. Ia, o le ala lea ua mua mea i Matautu Sa pei ona latou molia. Ia, tau ia sa matou faafeiloai atu i lenei itula. Ia, e faatalofa atu ai i le mamalu o si o tatou atunuu i tupu ma ee, ia ae le gata i lea, ia o tama ma tina matutua ma le loaloa o lo tatou atunuu o lo o papaaao i itu e fa o lenei lalolagi, ia aemaise foi si o tatou atunuu pele o Samoa. O le ala lea matou te avatu ai lenei itula i le auaunaga a lenei foi alaleo mai Amerika nei o le siufofoga o le taeao fou, ia Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ia i lana auaunaga o le tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Ia o lea o le a faasolo matou ua tea le afa o le 7, ia o le a ta le 8, ia pei o le ala lena ua fai si tuai mai, ia ona faatoa taupeau mai foi le faigamalaga a le afioga foi a le Faatonu ma le Faletua, ia aemaise foi nisi o i latou ona sa tuua lenei itu, ia ona o le faamoemoe foi o nisi o fuafuaga a nai fanau. Ia pei la o lea ua ala ai ona tatou fai si me'i laitiiti i tua, ia ae manatu lava ia o le auaunaga lava ina ia logologo pue alii, ia o le ala lea ua ala ai ona matou faapenei atu, ia talofa talofa Samoa, ia mai le afioga i le Faatonu, ia o lo o IT foi lenei afiafi ma lau auaunaga, ia o le a ma faatalofa atu i le pese lea fai mai le taeao mai ia Letalia Evan Fuimaono Music, ia usi maia lau faafofoga. Ua talanoa manu i le gagana o le taeao, O ave o le la ua punitia foi i puao. Le saumalu e faasusu i lau olaau. Sasala le fugalaau ma talauao. Le itioa foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nei mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Iniseti taufao i le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga le moso oi pula. Le laga aliua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itioa foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nei mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. O le olaga. Le taeao nei mataniu feagai ma le ata. Feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Le taeao lena e faafeiloai atu ai e pei ona faatuga nisi foi ia fatuga mai le le talie ia se tasi foi o aufaipese ia ua lauiloa foi ia o le ala lena e pei ona manatua ai pea taeao o le talalelei na ea ai ia si o tatou atunuu ia aoga foi lea e fai ma fatuga e manatunatu ai a o tatou i ai i lenei vaitau ia ma tatou i ai i lenei lalolagi e pei ona i ai. Ia o le mea la lea ia e avatu ai lenei itula foi ia le se tatou fautuaga foi ia e pei lava ona outou silafia le tui ia o lo o afaina pea le toatele e le gata i totonu o si o tatou atunuu ia aemaise foi o lenei loaloa o lenei lalolagi ia e pei ona i ai nisi ua fai i lagi le folauga ia ona o lenei faamai o le Koviti-19. O lea e manatua ai foi ia si lenei lalolagi ia aemaise foi o si o tatou atunuu i Samoa. Ia le gata i lea, ia o gasegase lava tuga ia aemaise o gasegase e masani ai foi ia e pei o le ala lena e manatua ai foi i lenei itula ia si o tatou atunuu e pei ona i ai. Mea lea e faatalofa atu i nisi ua faatasi mai ia Kimora Aunty Peteru Peterson, N.S. Charles, ia aemaise foi o Felice M. Matavale, ia aemaise foi le mamalu Tafea Malii Ponifasio Ioane, ia Fiapai Sakaria, ia aemaise foi o N.S. Charles Molesi, Sagapolutele, ia V. Mataio, ia ma nisi lava ua maua o ma tatou feiloai i lenei itula, ia e pei ona i ai manatua lelei e pei ona matou taulogologo atu pea o le tui ia e pei ona afaina ai si o tatou atunuu i le faamai, to o e fai tui. E le o toe mamao ia ona tatou maua laia lea o le toafilemu, ia e pei ona vaaia pea le faasolosolo malie mai mavae atu o le faamai, ia e moi lava o le upu ua tea seivagana ua le toe i ai se tasi e maliu, ia pe maua foi, ia a o lea lava e i ai. Lea foi pei ona o lo o maua pea e o lo o maliliu foi se i tulou i inei i Amerika, ia atonu foi o lo o faapena foi i nisi tafa o le lalolagi ona o lenei lava faamai. Faatalofa atu ia Maria Lesina Tavae, ia aemaise foi nisi e toatele ua mafuta mai, o lea o le a ta le 8, ia o le pese la lea, matou te manatu, ia tautuana le tui, ma ia tautuana ia outou lagolagoina pea ia faatonuga a le soifua maloloina, ia aemaise si o tatou atunuu, mai ia tali puni se i tulou, tali fofoga, ia le gata foi lea, ia faaaoga pea le va e pei ona i ai, ia aemaise lava nisi o faatonuga, ia faapena ona usitaia, ia ma o e fai tui, ia aemaise o tou test. Ia o le mea la lea e le mafai ona faagaloina. Ia le valaau a le Atua, ia tatou te lagona pea, e le gata i mai o le tino pei ona avatu, ia aemaise foi o nisi foi o mai tuga, ia aemaise lava o lenei faamai o le Koviti, ia aemaise o lo o aafia ai lo tatou atunuu. Fai mai le pese lea mai ia Sala la Faalogo Ailaoa, Ulufale maia, ia usi maia lau faafofoga, tiufofoga o le taeao fou mai Radio Samoa mai Long Beach, California nei ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. E faapena le faigamalaga e mavae mea uma. Na o se manatu ma oʻu mafaufauga. Fetalai Iesu i luga o le mauga. E le sao atu e alalaga le Alii i aso uma. Na o le e faia le finagalo lo'u Tama. Lo'u uso e tausisi le mo le ala. Faamalosi se i taunuu le malaga. Auauna lelei ma le faamaoni ulufale mai. Le tagata poto e faalogo ma fai. Amuia le e fai le finagalo le Matai. E ai le aso e valaau mai ai auauna lelei ulufale mai. Amuia le e fai le finagalo le Matai. E ai le aso e valaau mai ai auauna lelei ulufale mai. Auauna lelei ulufale mai. Ia, pese lena, ia maua pea le agaga o faamafanafanaga e pei o le upu, amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. Ia maua le agaga o le Atua e aiga taitoatasi, ia i ai pea le faamafanafanaga e faamaisega, ia ona o le valaau. Ia o le mea lea e faatalofa atu ia Peter Stowers, Brandon Freisinger, Teresa Ioane Vieira, Tiva Atua Levao, Ieremia and Peter Ioane, ia Vitele Lua, ia aemaise foi nisi ia ua le maua atu o outou suafa, ia a o le agaga lena e faatalofa atu ai i le tatou mafutaga. Ia e le mafai lava ona tuua foi le asiasi atu i maota gasegase o i ai o tatou tama ma tina matutua, ia aemaise foi le loaloa o nai fanau, ia aemaise foi o e o lo o faataotolia foi ona o le faamai i lenei itula. Ia matou te manatu, ia ia aoga foi ia nai pesepesega foi, ia e faapena ona maua ai pea so outou malosi, le gata i la le tino, sili le malosi la le agaga. Ia, pese la lea mai le Husky Band fai mai, Siona Paopao. Ia, si maia lau faafofoga, siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei. Ia, le auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva, o lea o le a ta le 8 i Amerika nei. Siona Paopao. Siona paopao, ua usu i le taeao. Ona o le alofa mo au ia ola. O le nuu o te sau ai, o le sami lava e tua i ai. Le vaaiga faamoemoe i loto lea i le vaai. Matagi timuga, le vevela tele o le la, le alofa na Atu salulu maloi mata o au taulanga ua ole i o agaga. E le gata i le tina Suisui tau au le tama O le alea e vanu A o inu i le afu. A o sousou mai le tai E le i talia i ni vai Sa ili le alofa o taoto i le aliti tai O le sea tuitui Fugafuga limu ma le gau Figota ia na momoli mai a le feau. Susulu ma ua malamalama ai Le alofa na fagota i le tina tautai. Le fatu salulu maloi mata O taulanga ua ola i o agaga. Susulu ua malamalama ai Le alofa na fagota i le tina tautai. Le fatu salulu maloi mata O au taulanga ua ola i o agaga. Le fatu salulu maloi mata O au taulanga ua ola i o agaga. O au taulanga ua ola i o agaga. Ia, o le pese lena, pei ona outou faafofoga mai e ola ai agaga, ia e pei ona taina atu, ia e fai lea ma taiala foi i lenei itula, ia tatou te manatunatu ai, ia ma tatou mafaufau ai foi ia lenei vaitau a o i ai i asiasiga, ia faapena ona maua ai le soifua laulelei a nai tatou tama ma tina, ia aemaise i latou o lo o faatautolia. Faatalofa atu Vipano Ilalio, ia aemaise foi o Lasalo Iosefa, ia Tafia Brenda Liu Q, ia talofa, talofa lava, ia aemaise foi nisi foi ua mafai ona tatou Sofia, ia A. Andrew, ia faatalofa atu i le paia foi ua tatou mafuta i lenei itula. Manatu laia lea, ia o le a avatu nai faasalalauga ia toe tau faamanatu atu, ia ona o lo o i ai foi ia lenei vai o le Asia, lea ua outou tagai mai ai, e le mafai lava ona faagaloina le auaunaga a lenei polokalame, matou te faasalalauina pea ma tuu atu, ona o le tasi lenei o vai ua maua ai ia si malosiaga, ua toe faafoi ai le malosi, e le gata i la le tino, ia ae faapena i totonu o aiga, ia aemaise foi o tama ma tina, ia aemaise foi o fanau. Manatua le Asia, o le aoga ia o lenei vai e toe ola ai musele, ia aemaise o cells ua afaina o i totonu o lou tino, ia e aoga lea. E i ai foi le latou gel, ioe, tama lea e tai pei lava o se lotion, a o le gel lea e aoga ia i mea e manua, ioe, e afaina ai lou tino e te faalogoina atu e patupatu, ia po se i tulou, ia po o a lava, e gigi lava sina tamai tama lea, oi, e le umi lava e faalogo atu, sole pei e fofoe ese atu le malu. Ia aemaise foi nisi o i latou e maua le gugu, ia se i tulou le arthritis, a, tama lea, ioe, leaga o au ua leva ona afaina ai, a o le tama lea ua fai nei ma, na ona tau oso mai lava ua le toe alu se leave. Na po lava i le tama lea, uma lava uma lava e le i toe oso lava, ioe, a ua matua alu lava lau tausaga, se i tulou, tama foi lea o fasipovi, tama foi lea o puaa, ia o le pau puaa, ia, talu ai le tama lea, o le aoga ia. Taimi lena na ona faalogo atu lava o tau maigigi mai, ia mili, e le tele lava, na ona milimili ai lava, te faalogo atu e ese le malu. O le mea la lea, ia tautuana le Asia e pei ona avatu. Faamanatu atu o lo o maua pea tatou koko Samoa, ioe, e $10 o lo o maua foi nei i le ofisa nei, ia e aoga lava ona e valaau mai, e le o toe tele se koko i ai, ia ae valaau mai, ia, ina ia mafai ona avatu ai i le 562 370 062 e maua ai le koko Samoa. Ia le gata foi lea, ia o lea lava o lo o i ai ia nai a matou pepa foi o lo o taumafai e faatauina atu ia mo le tama foi lea o le mega sheet, ia ona o le pei lava ona outou silafia nisi foi e le gata i le tatou au lakapi taitoafitu o lea e malaga mai ia Aokuso, ia o le tulaga lena o lea e tau saili ai se seleni, ia ina ia maua ai se tatou fesoasoani e tuuina atu i alo ma fanau, ia o lo o latou tauaveina le fua i lenei taaloga o le lakapi taitoafitu ua lauiloa ai si o tatou atunuu. Ia afai la e te fia fesoasoani mai, ia valaau mai lo matou ofisa nei, ia na o si $5 ea pe, ioe, ae 75, ioe, e $5 le isi i lau poloka foi lea, ia e le iloa pe te i ua e manumalo aua e afe, ia faasolosolo mai lava nai faailoga, ia ae o le mea e totoe, ia e faapena ona ave uma i nai fanau. Ia o le ala lea, ia e faatalofa atu ia Semi Tome and Faaosofia Vaega, ia ae le gata foi lea o Fono Tanoi, ia aemaise foi Farosa Muliau Masealii, talofa, talofa lava. Ia e i ai foi le insure o lea o lo o i ai. Le tasi lea o insure e tau o le FFS po o le First F Insurance, i le life insurance, ia o le latou product o le Index Universal Life, IUL. Tasi lea o insure o lo o mafai ona faatauina, mafai foi ona fesoasoani ia te oe a o e soifua pea i le gagana faapapalagi e faapea o le living benefits. Ia a o tatou e faaaoga a o e soifua pea, e i ai auala e fesoasoani ai mo oe. E i ai foi latou fesoasoani pe afai ua lava se teugatupe tau o le cash values, e mafai ona toe fesoasoani mai ai e oo foi pe a oo ina faamuta galuega ua e litaea, ia tasi lea, faafesootai la le telefoni lea e te maua ai se fesoasoani, susuga i le faifeau ia Mataafa Vatami Fatilua, 971 303 4732, 971 303 4732, po o Cherie Fatilua, 503 328 4649. Na o le a fesoasoani mai ai ia mo le lea foi vaega ina ia faigofie ai ia ona maua ai foi nai insure i lenei vaitau, ia ona ua taugata, ia aemaise le Koviti, ia atonu lava e i ai se fesoasoani tele ia, aemaise e le gata i fanau, ia aemaise o latou fanau mo tatou ia ua taua grandparents, e mafai ona fesoasoani ai lea insure. Ia e fesili mo le susuga i le faifeau ma le faletua e faamalamalama atili atu ia te outou, ia aemaise lava si o tatou atunuu. Ia se tasi lea o vaega foi, ia e i ai le vaega lea e tau o le VD Designer, ia e mafai ona fai ai ia mo mea o pine, ia mo mea o banners, ia o lanyards, ia ma mo mea o ata, ata tuai e mafai ona ave toe faafou uma mai, e maua la le au fesoasoani mai le VD Design 21 @gmail.com. O le vdesign21@gmail.com o lo o ua i ai latou lala ua faatuina i nei i South Bay, Long Beach, Orange County area, ia aemaise e mafai ona oka mafai foi ona kiliva, e mafai foi ona moli atu lava i laoa ma maota, ia e faapena, e mafai foi ona piki apu pe a manao i te sau e avatu. Ioe, ia a o le latou main office, ia o ina i South Dakota, ia o le faletua, ia po o le tamaitai foi, ia o Vera Laloulu, ia o ia lena e faafesootai ai. Ae a fia maua se telefoni, ia e 562 370 0062, ia e mafai ona faafesootai ai pe a e manaomia. Faafeiloai atu ia Faith Latu, ia Amelia Famoana, ia talofa, talofa lava. Ia, o le tatou vaega mulimuli, se tasi ia o security, o le taua o le IPS Security Irvine Headquarter o i Irvine i California, ia o latou lala, ia o lo o faapea ona i ai i Las Vegas, o le alii pule o Sean Umi, ia o San Francisco, ia o le tofa ia Sao ma Malie Fili Gaoteote, ia aemaise o nei i Los Angeles, ia o le alii o Peter Nonu, ia o Florida o Viliamu. Ia e mafai ona e faafesootai foi i latou o lo o pulea foi lenei vaega, ia o susuga ia David, ia ma le alii o Moetai Masina. Telefoni 714 824 2229, Sili mo Moetai, ia o le 714 724 2976, fesili mo le faletua ia Gina Masina. Ia o Las Vegas, San Francisco, ia o lo o i ai a latou galuega, ia e faapena foi o lo o faafeagai foi i latou ma nisi galuega i nei LA, ia a e fia maua se galuega, ia vili ane i ai, ia e mafai ona maua ai foi se fesoasoani mo oe, ia aemaise foi o le tausiga i lenei vaitaimi, ia a o i ai pea i tatou i lenei faamai o le Koviti. Ia, o nai faasilasilaga ia ma nai faamanatuga foi ia e mafai ona taulogologo atu ai nisi foi o tama fanau a si o tatou atunuu, ia o lo o faapea ona latou maua ai foi nai pisinisi, ia e fesoasoani ai, ia ae le gata foi i lea, ia pei ona outou silafia, ia o le taua lea ma le agai i luma, ia aua lava se ai mo tatou, ia aemaise o Samoa mo nei ma a taeao. Talofa atu ia Sarah Smith, ia o lea foi ua maua atu o lea ua faatalofa mai, ia ae o lea o le a ta atu le tatou pese lea, e uma loa ona avatu laia lea o le request e pei ona i ai o le susuga lea ia NS foi Charles, ia pe a uma le tatou pese lea e vavae ai, fai mai o Pitone le seila, ia usi maia ia tio Tailua Robin Akari. Kiu fofoga o le taeao fou, Radio Samoa mai Long Beach, California nei ma lana auaunaga. Tautai ae, gata tiute Le seila, yo, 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 Ua e faamalosi teine ma ua e. Pitone le seila, ioe, sau sau, ioe. Ua laku loa tama lea i o i Niu Sila le toe manatua mai le toalua ma le fanau, ia fai mai le tagi a si fafine, foi mai, sau sau. E toe foi mai lava, ia e te vaai lava o mata ia o tamaiti, ia aemaise foi o le tata. Ia o le mea lea o le a taina atu le pese lea, pese lea Richard Parker, lea na molimanao mai ai ia Ann S. Charles, Rosalie. A maea lea, ia ona taumafai atu loa lea o tatou polokalame o pese aso fanau, pese aso fiafia, ia aemaise foi o nai faauuga, ia e pei ona molimanao mai ai nisi. Ia usi maia lau faafofoga. Vanu i lalo o mauga i luga Mōgala ma timuga O nuu mamao ua ou tauasa O fea ea oe Rosalie. Ia o le pese lena. Tasi foi o pese o lauloa Rosalia, o tene mai ala. Tauia. Lo'u masina Tafia aluese ma lenei pogisa Ua ou tagi atu i le Atua le Tama O fea ea oe Rosalie. Ia Tafia pai atu tafia vaai Lau pele po o fea o i ai So siuleo sau malu Se vai mo lo'u fatu Mauga i luga manu le aiga Polilo atu ai o foliga O mafaufauga i aso uma O fea ea oe Rosalie. Tafia vai atu tafia vaai Lau pele po fea o i ai So siuleo sau malu Se vai mo lo'u fatu Vanu i lalo o mauga i luga Mōgala ma timuga O nuu mamao ua ou tauasa O fea ea oe Rosalie. O fea ea oe Rosalie. O fea ea oe Rosalie. Ia, Rosalia lena ma le pese lena na ua alofa mai ai le alii lea o Ann S. Charles, ia, aua ia lenei itula o le afiafi. Ia, e moni lava ia nisi foi ua aumai foi, ia o le taimi lenei ua le toe aoga ni pese slow, ua malulu tele Niu Sila ma Ausetalia. Ia, o le faalavelave, e malulu outou, ia a o i inei i Amerika ma lenei itu foi o lenei kelope, ua mafanafana i matou. Tauga lelei la lea o le tama lea, a, i inei foi ia matou, ia a o outou i ina, ia e aoga foi lava ia aua foi e malulu, ia aemaise foi o galuega o lo o feagai ai, mafai lava ona outou faalogologo i ai, ia a outou agai foi i galuega e pei ona feagai ai. Ia, le mea lea, ia, o tatou lea o le a tatala atu a tatou pese ia mo aso fanau, ia, nisi nei o aso soifua e pei ona aumai i lenei itula, le alii lea e aso fanau o Francisco Talavou, ia, o Michael Masina, Sherry Iuta, ia, ma Tau Ulufafo. Ia, e le gata foi lea o le tamaitai o lou niece lea o le Ano Faatea Tamaligi, ia, alofaaga ia mai ia nai ona uso Aki, John Pone Perez mai Las Vegas, ia, aemaise foi o Michelle Matuna Mativa, ia, mai Utah. Ia, le gata i lea o nā aiga uma, ia, aemaise lava mai i ona uncles ma auntie i nei California, San Diego ma Hawaii, ia, aemaise o Ausetalia. Isi foi lea o le tamaitai o Victoria Taumia mai Hilo, Hawaii, ia, e manatua pea, e alofa atu o nai ou matua, Sunny Julie Tutogi, lou uso Tutogi Faatea, ia, aemaise foi si ou tuagane James Taumia, ia, e sili ai foi nai ou aiga uma, ia, mai nei Amerika, ia, aemaise foi o lou uncle i California, ia, aemaise o lou papa ma lou uncle i nei California, ia, aemaise o nai ou aiga uma mai Niu Sila, ia, aemaise mai Cook Island. Ia, le gata foi lea, ia, Aunty Toeaga Tofiga mai Fagatogo, ia, alofaaga mai si au fanau i Amerika Samoa, aemaise foi o Aunty Fanua Maualalo, ia, mai le tama ia Mativa ma le fanau i New York, California. Alofaaga mai i o lua aiga i Amerika Samoa, ia, Samoa, Niu Sila ma Ausetalia, ia, aemaise faasilisili ai alofaaga mai le susuga i le faafeagaiga faifeau manumalo ia Toni ma le faletua ia Valo Naotala, Aunty Filiga ma lou niece o Visa Ioane ma le fanau mai Las Vegas, o nephew, cousins, uncles i Amerika ma Hawaii. Ia le faagaloina se tasi foi o Iutaia. Ia, o totoe o lenei foi o le tama ia Seua Muli Taele Sapio Toala i mai Moataa i Samoa, ia alofaaga mai lau fanau, ia le afioga ia Muli Agatele ma Elena, ia ma Dilmore Tusani, ia aemaise o Toala Elita Toala, ia aemaise o Sikopa ma le toalua. Aiga uma i Amerika Samoa, Niu Sila, Ausetalia ma Amerika nei, faafetai foi mo lau tautua, ia aua si o tatou aiga, ia a o i ai manuia tele lou 75 tausaga, ia te oe le tama matua, ia Taele, Seua Muli Taele Sapio Toala. Ia, o le pese la lea, mo outou aso soifua, ia fai mai, ia manuia tele o outou aso soifua, ia mai aso fanau, mai le pale o alii o viiga, siufofoga o le taeao fou mai Long Beach, California nei, ia aemaise o lana auaunaga tautai ae i tiute ma faiva. Manuia outou aso soifua. Faaopoopo le Atua i se aso tele. Si'i ane moa le faameetanga Faaopoopo mai aso o le olaaga Le Atua e ua faafetai Lou aso fanau lenei ua aulia mai. Momoli atu o alofaaga ma faamanuia. Happy birthday to you all. Ia manuia lou aso fanau lenei ua e aulia. Tatou faafetai o le Atua lava ia viia. Le Atua e faafetai lou alofa uiga e ese. Ua e foai mai ai nei aso tele. Alofaaga lou aiga lou aso soifua. Ia aoga lou ola lou fiafia latou, ua le gata i lou aso fanau, lenei ua aulia mai. Faamanuia le Atua i lou aso fanau, faaaogaina lou soifua i ana feau. Toe faaopoopoina pea nisi aso se tele, alofaaga mo oe, e le uma i ou aiga pele. Le Atua e faafetai lou alofa uiga ese, ua e foai mai ai nei aso e tele. Alofaaga lou aiga i lou aso soifua, e aoga lou ola, lou aiga aemaise le Atua. Ia, manuia tele o tou aso soifua, ia alofagia e le Atua ia toe faaopoopo nisi aso se tele, ia aua lava le tautuaina e le gata i totonu o aiga, faapena afioaga, ia ma nuu, ia aemaise o le Ekalesia. Ia, o le mea lea, ia, o aso fanau na e pei ona faatiga atu ai se pese mai le Palealii o Viiga, manuia tele o tou aso soifua. Ia, e manatua anniversary, ia aemaise foi o faaipoipoga ma nisi o aso fiafia, ia, ae o lea o le a se i taumafai atu ia se tasi o faauuga. Na auai atu ai foi maua se mafutaga foi ma nisi foi o tamā, ia aemaise foi o faafeagaiga ma momoli mai lo latou alofa i le tautua foi a le siufofoga o le taeao fou, ia e pei ona sa i ai i Auckland, i San Francisco i le vaiaso ua tuanai atu nei. Ia, o le mea la lea, ia o le faauuga lenei e pei ona e faasino ia i le alo foi o le fetalaiga ia Saa i Mao Malie Fili ma le tausi ia Jennifer Kepaoa Gaoteote. Tamaitai matua lea ia Jacqueline Sinaloa Gaoteote, ia mai lona tuagane ia Theodoa Uitualagi, ia aemaise foi o siona uso o Tena Silaulelei o Aleipata Gaoteote. Ia, e sa faatumulia foi maua le agaga o aso fiafia, ia sa auai foi le sao foi o le afioga o le tamaitai o le ao Gaoteote Tapatonu, ia aemaise foi o le afioga ia Tupua Siala ma Sinatala Leifi Siliga mai Utah, aemaise foi o le faletua ia Lilo Maiava Eta, ia aemaise foi o le tofa ia Olo Ipola Herman Kempower o lo o i Amerika Samoa ua le lava mai, ia faapena foi ia le susuga i faafeagaiga toeaina ia Siaosi Gaoteote, ia Reverend Tapuai ma le faletua Helen Vaili, Sivao Sivao Junior ma le faletua Saini Opeta, susuga ia faifeau ia Saini Opeta, ia faifeau ia Mulitalo Willis, ia aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Ricky Faletua Kalisi Gaoteote, ia ma le tiakono toeaina mai Hawaii, o le i le afioga ia Latuau ma le faletua ia Eni Vaiolo. Ia nisi nei o ona uso foi ia fale oo o le nuu Faatea ma Ivan Gaoteote, Tago Malosi Petesa, Rosary Senio Gaoteote, Ricky ma Kalisi Gaoteote, ia George Taufetee ma Lani Gaoteote. Ia ona uso o tuafafine foi o Faea ma Ken Maopepe Lucilla Gaoteote, Meleane Gaoteote Sina Taaga, Elisapeta Gaoteote, Le Galo Alofa o le Atua Anthony Mate Nate Alona ae ia aemaise foi o nisi foi o ona kaseni, ia o Vanessa Faatea, Alex Tumu, Lotuola Luana Anatala, Malosi Pupa Falefia Preston, Tessa Ricky Taufili Malosi, Felisi Kingston Tamalii Lucilla Litani, Line Leuea Faifili Vaotomala Meilani, aemaise foi si ona uso lea o Viliamu Fetakiaki Reid, Pau Reid, Tika Reid, Tau Reid, ia ma si ona tuafafine ia Foga Sopoaga and Nata Blanco and Son Garrett Sopoaga Blanco. Ia aemaise foi o nisi o Terence ma le toalua mai Amerika Samoa, ia Teddy ma Lima Kepaoa, Riverside USA, Freddie ia ma le toalua Kepaoa mai Hawaii, ia aemaise o Imeleta i Illinois ma le toalua i USA, ia Michael ma le toalua i Amerika Samoa, ia Clement i Auckland USA, ia ma Eka ma le toalua mai Hawaii. Ia o alofaaga ia, ia manuia tele lou aso faauuga. Ia o le mea lea o le a ta atu ai loa le pese lea, ia mai le afioaga o Vatia, ia aemaise foi o le afioaga o Pagopago, ia aemaise foi o le afioaga o Lalomanu, ia ma le afioaga o Fagatogo. Ia manuia tele ia faauuga, e le gata o le tasi foi lea o alo, ia aemaise le toatele ma alo uma ma tama fanau uma a Samoa o lo o i ai aso faauuga e pei ona i ai. Manuia tele faauuga mo lenei tausaga 2022. Ia usi maia le faafofoga. Le vii lena o Vatia. Ia, le vii lena o Lalomanu. Io, io, io. O i lalo manu e o ugafa e maualuga. Io, le ole lea. E soo ai Samoa, soo ai Malene i Vasa. Io, io, io. Lalo manu e alo ane ai ou faiva. Io. Talofa tausala, ua tetele faiga mea. E pei oe o le lupe, ae atamai pei o le gata. Io, io. Ou faiva masani, e masani faafiafia. Le ole lea. Hui. Ou lau. Io, io, io. Ia, maia. Lau Afioga le Mapukas. Hui, hui. Io, io, Pagopago. E ui na palapala, pagopago ma le maama, ae peitai o le Tasi lea pese sa fatiina. O Amerika Tasi foi o Maliu Failangi. I le I o suafa ia Loli Peniamina Peniamina. Io, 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 io. I le teine e sau ia tau i o i pango pango se i filifili ai. Lalo i ai. Se mea te malie ai. Se i filifili ai se mea te malie ai funa i lau vaai. Le teine e, i le teine e, i le teine e sau ia Ia malo le soifua maua i le tatou atunuu ma le au faafofoga e le gata i nei Amerika ae faapea Samoa ma le lalolagi atoa. Ia o lenei pese e molimoli alofa atu ai i si o matou nuu pele o Fagatogo. Le mea o lo o afio ai le afioga i le Sao Sualii, le Tapunuu, le Toealii, fetalaiga ia Tamu Vaigafa ma le Taesali Alii, ia ma upu a le Launiu Saelua. Fagatogo, tulai maia, lalo mai ma siva mai. Tausaga 1900 na sisi ai le fua o le Malo. Lo'u nuu e Fagatogo, ua fai oe ma malae fono. Malaga mai o o ma o, o gaga e fo'i ma gaga fō. Saili mai sau faapo, ma tau sau sei Fagatogo. Le sao uso alii, Tapunuu le Toealii. Tamu o le vaega faapea Taesali alii. Fagatogo le laumua, he puipui e le lao niu saelua te iou tai feau. Ma le ao maga, o oe o le tautua. Tauta savalivali i le malu o lou tau afiafi. Fasavili i le maketi, piki sau style i le fale o Teddy. Desiree by the bay, ta te feiloai ai nanei. Ta afe muamua i le pizza, faamasani i le kuka le saina. Le sao uso alii, Tapunuu le Toealii. Tamu o le vaega faapea Taesali alii. Fagatogo le laumua, he puipui e le lao niu saelua te iou tai feau. Ma le ao maga, o oe o le tautua. Alu lau asiasiga i le uafu o le Salamasina. Fesili alii ofisa pe i ai se faamomoli mai aiga. Ale ai au o le pisa, onosa'i fo'i aua e te ita. Pau lava fo'i ua galo ae toe asi mai fo'i lea vaiaso. Le sao uso alii, Tapunuu le Toealii. Tamu o le vaega faapea Taesali alii. Fagatogo le laumua, he puipui e le lao niu saelua te iou tai feau. Ma le ao maga, o oe o le tautua. O aso lava la ua alu sa e fiu ai ia te au. A e sau i Fagatogo o la'u amio pei o se tevolo. A o aso nei ua ese ua pipii le silisili ese. Pe ana ia ni a'u apaau alii e te tei ua ou lele. Le sao uso alii Tapunuu le toe alii Tamu o le vaega fafaapea tae alii Fagatogo le laumua he puipui e le lao niu sa e lua te iou tai feau Ma le ao maga o oe o le tautua Le sao uso alii Tapunuu le toe alii Tamu o le vaega fafaapea tae sali alii Fagatogo le laumua he puipui e le lao niu sa e lua te iou tai feau Ma le ao maga o oe o le tautua. Ia, si ou nuu pele o Fagatogo, ia agalelei mai le Atua pe a tatala le fili alii ma taape le fua manusina. Ia ae aumai ia le mavaega a Tavita ma Ionatana, le mavaega alotupu tatou te mavae ai. Ia tu Ieova i lo tatou vaa. Ia soifua ma ia manuia. Ia, o le ia manuia tele ia le faauuga e pei ona alofaiva atu i ai, ia, o le tasi lena o faauuga e pei ona aumai e o latou alofaaga, ia, e momoli atu ai foi le agaga o le faafetai, susuga i le toeaina, ia, aemaise foi o le aufaigaluega, ia, aemaise foi o tapaau, ia, ona o le latou faamanuiaga e ala foi lea i se tautua le auau foi ma le taumafaiga a le siufofoga o le taeao fou, ia, o lea sa momoli atu ai pea o latou alofaaga, ia, e tusa ai foi o lea aso taupoina e pei ona i ai le faaiuga o lea vaiaso. Ia, e le gata foi lea, ia, o lea o le a se i ta atu foi le tasi pese ia o faauuga, ia, o Ken Kitsi, ia, o le alii lea o Afu Filo, Moetai po o Taitai, ia ma Moetai Tiuna Masina. Ia, o alofaaga ia mai si o latou tinā ia Elisapeta, ia e pei ona i ai, ia mo Afu Filo ma Moetai, ia aemaise foi o si o latou i mai ia Moetai ia ma Regina, ia Masina, ia mo Moetai Junior Masina, ia aemaise foi o latou uncles, ia, ia Viliamu Samifua, ia aemaise foi o Sani Taumia, ia ma Tiuli, ia ma Semisi, ia e le gata foi lea, ia o le latou tuafafine le tamaitai lea o Toefuataina Masina, ia manuia tele foi faauuga o fanau nei iti nei, ia aemaise lava ia mai lo latou grandpa po o le latou papa tau le papa Afititi Masina. E le pese la lea, fai mai ia le pese lea ua saunia ai e tusa o lea foi faamoemoe ma le ia e pei ona fatiina foi se tasi o alii ua lauiloa foi, ia o le alii lea o Aniseto Falemoe, fai mai o aso o ou laitiiti. Usi maia le faafofoga. Siufofoga o le taeao fou Radio Samoa, ia mai Long Beach, California nei ma lana auaunaga tautai ae i tiute ma faiva. Ua leai. Ia, manuia tele faauuga e pei ona i ai foi lena fatuga, ia o aso laitiiti, ia o tuputupu ae lava o nai alo ma fanau foi i lenei vaitau, ia e faamanatu ai pea, ia aemaise lava o lenei atunuu Amerika, e taua ia o faauuga po o faatoa amata lava fanau, e ese le taua o lenei atunuu. O le lea e faamanuia atu ai, ia aemaise foi o nai aso o faauuga e pei ona i ai le fanau iti nei. Ia o le mea la lea o le tatou pese lea o le a sosoo atu ai mo aso fiafia e pei lava ona avatu, ia o lea o le a taina atu ia se tasi ia o alofaaga pei foi lava ona manatua ai, ia o lenei weekend pei ona avatu, ia o lea sa faataunuuina ai ia laei Samoa foi e pei ona i ai le malofie, ia aemaise foi o le tatau, ia o lea sa faataunuuina ai i nisi ia o alo ma fanau, ia o le malu e pei ona i ai o le tamaitai lea ia Penny ia ma River, ia aemaise foi o le tatau, ia o le alii lea o Maa Pagofie. Ia o le malu, ia o le tamaitai ia Penny Sua Pagofie, ia ma Vera Sua Laluulu. Ia o lea ua lagaia foi ia le tatau, ia a le susuga ia Maa Pagofie. Ia o le mea lea, ia faafetai foi, ia o alo e faasino foi i le afioga ia po o le susuga foi ia Tuilaepa Faafetai Sua ia ma le faletua ia Soli Ulale ia aemaise foi ia Lio Sua ia mo le tusa ai o le faamoemoe e pei ona i ai. Ia o manatu la ia lea, ia o tasi o aso fiafia e faamanatuina, ia na maea lava ia faapena ona fai le faasamasamaga i lena vaiaso. Le mea lea, pese lea e aualofa atu ai, manatua ai, o le tatau, o le mafuaaga o le tatau i Samoa. Mai le Oski Band, siufofoga o le taeao fou, Radio Samoa, mai Long Beach, California nei ma lana auaunaga, tautai ae i tiute ma faiva. Manuia la outou tautua e ala i laei Samoa e momoli atu ai alofaaga ia mai oulua matua i nei i California, susuga i le Faatonu, Tuilaepa, Faafetai Sua ma le tina ia Soli Ulale aemaise o aiga uma i nei i California nei. Visi mai le faafofoga. Saui! Yu! Ia, tasi lena o nisi foi o taleni pei ona i ai foi i lenei vaitau, ia aemaise foi o aso fiafia pei lava ona avatu e le tatou polokalame, ia e faatauaina so o se aso lava. Ioe. Ia, o le mea taulia, ia faafetai foi o lea ua i ai foi nisi o le fanau nei a le Afioga i le Faatonu, ia ua laei i laei Samoa e pei ona i ai. Ia, o le mea la lea, ia tatou ave ai pea faamua i le Atua, ia ona o lana tausiga. Ia, o lea o le a taualuga atu. Masalo e i ai ni tatou pese. Nisi se pese aso, pese mo le manao, le. Ia, o lea se i ta atu le pese mo le manao lea, ia masalo, ha? Ia, faauma. E uma loa pa faauma. Ia, masalo o lea. Oi, pese faauga, a. Ia, o lea o le a se i ta atu le pese lea pei ona manaomia foi mo nai faauuga, ia a maea lea, ia ona avatu laia lea o le tatou pese e taualuga ai le tatou afiafi, ia ae usi maia le faafofoga. Ia, o lena, nisi na o pese na ua alofa mai ai mo lenei itula o le afiafi, ia o lena ua taina atu e outou alofaaga. Ia, ae faatalofa atu foi ia Pastor Dr. Tovinti Suluvale, faafetai le mafuta mai, ia aemaise foi ia Vita Tui Enderman, ia ma Maya Chan Low, ia aemaise foi le toatele o i latou ia pei ona mafuta mai. Ia o le mea lea o le a taualuga atu ia tatou pese foi e pei ona i ai ia aso fanau, o aso fiafia, ia aemaise foi o nisi o anniversary ma faaipoipoga ma aso uma o lenei vaiaso, ia manuia tele. Manuia tele o outou aso soifua, manuia foi ia aso fanau, ia aemaise foi o faauuga pei ona alo atu i ai Amerika nei i nai fanau, ia aemaise foi o nisi o aso fiafia. Ia o le pese lea e tali atu ai le vii lea, o le pese lea o le rosa mumu, a o lea o le a avatu le tali fai mai, aumai lou fatu. Ioe, mai ia Ryan e uta ola pasami e tali atu ai le pese lea o le rosa mumu. Ia use maia lau faafofoga, siufofoga o le taeao fou, Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ia ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva se tasi foi o lo ma auaunaga foi o lenei alaleo, ia tamaitai lea o Visa Ioane mai Las Vegas i California. Usi maia lau faafofoga, siufofoga lea o le taeao fou. Aumai lou fatu. Momoli atu ai le rasa o lau. Ia, aumai lou fatu, ia, le tali lena o le pese lea o le vasa mumu, ia, e pei ona fatuina e nisi foi ua lauiloa le susuga ia Olataga Pasami Fatu Misa, ia, a lea ua toe tali atu i ai Ryan e uta ma Ola Pasami, ia, aumai lou fatu. Ia, tasi ia foi o pesega e mafai ai foi ona maua ai foi le agaga, ia, o mafanafanaga i lenei vaitau, ia, aemaise foi lava e pei ona i ai. Ia, o le mea la lea, ia, o lea o le a tatou see atu mo le tatou vaega mulimuli, ia, o tatou tala ia mai Vaifanua, ia, ae se i maea ia le tatou faasalalauga ia o tatou news mai Samoa, ia, o a foi mea ua tutupu ma o le a tutupu, ia, ona mafai lea ona faaauauina atu le tatou vaega mulimuli ua totoe, ia, a o lea ua matou laasia nei Amerika, ua tea laitiiti ia le 9 i minute 15. Ia, o le mea lea, ia usi maia lau faafofoga mai le faletua po o le afioga ia Leilua Amesene Tanielu ma tatou tala mai Samoa. Faatalofa atu lau Leitio Polenisia lenei foi aso Tofi, malo le soifua ae o le faaopoopoga o tala a lau Leitio Polenisia. O le aafia o sui o le Malo po o le Pulenuu i totonu o afioaga, lea foi ua molimauina lea faaletonu ua aafia ai le isi foi Pulenuu i le afioaga o Mutiatele i Aleipata i le aso Faraile lava foi o le vaiaso talu ai. Ua i lima o leoleo le faaletonu lea ua molia ai le matai mataulea e toalua o Mutiatele i le sootaga ma le faatama'iaina e le afi o le maota o le sui o le Malo i le nuu. Faamaonia mai e le Sui Komesina o Leoleo, le Afioga Auapaau Logoitino Filipo ina ua tatou fesiligia na ia taua o taulelea o lo o molia i le faaoolima le lafo o upu tau faamata'u ma le taumafai e faatupu le afi, ae o molia le matai i lona sootaga i le faatupuina o le afi na mu ai le maota o le Pulenuu. O molimauina foi e le Sui Komesina ua mu uma lava le maota na aafia. E toalua alii ua toe tatala i tua ae o taofia le toatasi i le vaaiga leoleo i Tanumalala. Peitai e le i mafai ona talanoa faalauaitele mai le Sui Komesina i le faaletonu lea talu o lo o faia i ai suesuega a leoleo. Peitai, o taua mai totonu o le faaletonu na afua mai se feeseeseaiga i le va o se vaega o matai o le nuu ma le sui o le Malo i le nuu. Mai nisi o tala, na mea manu e tua le faanoanoa le manumalo o le sui faatu o le afioaga o Lefagaoalii i Savaii i lana palota laitiiti o le Aso Faraile talu ai. Lea na molimauina ai e le aufaigaluega fau auala a Tuisalelologa se tasi o sauaga i le va o matai o le afioaga, ina ua faaoolima le isi matai o le nuu i le sui o le Malo i le nuu, afua mai ina ua aafia laau toto e pei o koko i le fauga po o le suaina lea o le auala o le maga o le auala i Ologogo e afe ai i le pitonuu o Asolupe. Ae o le molimau lea a le alii talavou o le aufai auala na i ai i le taimi na osofai ai le pulenuu e le isi matai lava o le afioaga. O le muki i o le kuʻunga i lalo o le koko lele sau isi koiʻiga koiʻiga e ona fanua sau le fiafia i pulenuu po o le anu kuu i lalo o le koko. Ia. Sau loa sau akikiga ia pulenuu i luga i ia pau loa se pulenuu i luga o le pau o le masini. Uso mai loa lona taliga mai vaovao koi faamalie koe ia le pulenuu koe o atu ai ia. Tatou oo atu i ai ma molimauina le taatia i lalo o le koko na afua ai le vevesi, peitai, o molimauina e tupulaga na i ai o le pitonuu ua uma ona toe soalaupule le mataupu. E le i maua atu le sui o le nuu i lona maota, faapea foi le na faaoolima i le pulenuu. Peitai o auala i maota o aiga ma vaega o le nuu o nonofo ai tagata, lea na saunoa le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele o Loafoa Fiti Vaai e ave i ai le faataua a le Malo. Ma o le afioaga lea o Lefagaoalii le isi nuu o lo o i ai o latou magaala ma vaipaipa i le lisi o galuega faasolo a le Malo e pei ona talosagaina e le Afioga a Vaele i ona a o le itumalo. Ae o lea foi ua tulai mai lona sui tulaga o le Tofa foi Sala Lilo Tuu ma ave i ai lana lagolago. Ua taunuu mai ai i Salafai nei ia le aumalaga a sui o le Kapeneta e aofia ai ma le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga Tuala Iosefa Ponifasio, o le sui usufono o le afioaga nei o Saleaula, ae o le itumalo Gagaemauga 1. Mo le faamoemoe i le faapaiaga o le malumalu o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Ogelei i Saleaula. Ua maea atu ai isi vaega o le umusaga e pei ona molimauina ai agaifanua masani ai o taalolo i le taeao o le Aso Lulu ananafi ma le taliga o aiga i le aso atoa. Ae po loa anapō, o pō ula ma fiafia o sāsā uma lava O le faamoemoe o le aso mulimuli lenei e tatala aloaia ai faitotoa o le malumalu i lona faapaiaina. Molimauina le taunuu foi sa Laula nei o se vaega o taitai o le EFKS o valaau lio o le Umusaga, ae o alo ma fanau a Saleaula mai Upolu, e aofia ai le afioga ia Faumuina Sofaia Tanielu Alo. Ina ua fesiligia tatou talafou lona sootaga i le afioaga, saunoa Faumuina o matua o lona tama ia Reverend Ailani Tanielu, o le tamaitai Saleaula ia Sala Fuapau, na usuia Reverend Laau Tanielu o Safotu. O Sala o Saleaula o lona tama Fuapau, o le faifeau Samoa, FS. O Fuapau o lona tama Asolelei, o le faifeau Samoa foi, FS. I le vaitaimi i le faatoa taunuu o le Talalelei Lamosa, lea ua Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano nei, po o le EFKS. Peitai o manatua e Faumuina, o matua o lona tama, ia Sala Fuapau o Saleaula ma Reverend Laau Tanielu, i vaitausaga o le 1890 i le 1920, o nisi na o misionale muamua a le EFKS i le Pasefika, na totofi ai matua o lona tama, Reverend Tanielu FS ma Sala, i Toelau ma Kilipati, ae mulimuli ane, toe faauma mai i Samoa i le faaiuga o le 1920. E atulasi isi faifeau o le EFKS na tupuga mai iā Sala Fuapau FS, faifeau Samoa o Saleaula, ma Reverend Laau Tanielu o Safotu, e aofia ai Reverend Ailani Tanielu, Reverend Situfu Tanielu sa Taitaifono o le EFKS, Reverend Ioritana Tanielu sa faifeau toeaina i Aukilani i Niu Sila, Reverend Tupou Situfu Tanielu o lo o faanofo nei i Nofoalii, Reverend Ailani Lomitusi Tanielu, Reverend Olitena Tanielu ma Reverend Maleifua Tanielu, Faatonusili o Autalavou o le EFKS, Reverend Tavita ma le faletua ia Sala Maliko. Ma o lo o faaauau mai pea mai le Kolisi Faafaifeau i Malua isi foi tama fanau tupuga mai ia Sala Fuapau FS ma Reverend Laau Tanielu. O le umusaga o le EFKS i Saleaula i le vaiaso nei, ua o se tasi o mafuaaga e feiloai ai aiga. I nisi o tala, na lagolagoina ma le faafetai e le Sui Taitai o le Itu Agai, le Susuga Lauofo Pierre Lauofo le lafo na faatuina e le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa, faatatau i le Lipoti a le Komiti Suesue Faa-Palemene lea sa falo ai finagalo faaalia i le Maota Faitulafono o Samoa e tusa ai o aafiaga o le Faavae talu suiga ma lomiga eseese o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020. Ma le faaaloalo ou te faatuina le lafo e faapea, Ua faamauina le Lipoti a le Komiti Suesue Faapitoa a le Palemene i suiga ma lomiga eseese o le Teuteuga o le Faavae 2020 ma le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020, ina ia talia Fautuaga 2, 3 ma le 4, a ia faataatiaese le Fautuaga 1. Muamua, ia vave faamatuuese pe faasolomuli mai i tua, immediately dispose Tulafono nei e lua, ua aafia ona suiga ma ua faatino faasolitulafono e se tagata po o ni tagata, ae ua talitonu le Komiti e le o le atoaga lea o nei Tulafono sa pasia e le Palemene. 2. Fautuaina foi le toe silasila o le Palemene i se fuataiga o se Tulafono e aiaia ai le faagasologa o Tulafono a Samoa, po o le Legislation Act for Samoa. O le agaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Komiti lenei, ina ia faamaoti sese tau ofisa ma sese tau lomiga, ma isi tulaga suiga e ono oo atu i ai se faiga i se suiga i se tulaga ua soli ai se Tulafono. 3. Vaega e 3, mo so o se Tulafono ua tuuina atu faatasi ma le tusi faamaonia o teuteuga mo le sainia e Le Ao o le Malo, fautuaina le Komiti lenei ma le agaga faaaloalo ina ia tuuina atu le mau faailoga a Le Ao o le Malo i itu uma o le Tulafono e aofia ai le faavaa malo o le tusi faamaonia o Tulafono, Certificate of Amendment, ma le tino o le Tulafono. O lea faiga e manatu le Komiti o le a le mafai ai e so o se tasi ona toe faia ni suiga ma toe lomia nisi kopi o Tulafono e ese mai le uluai lomiga aloaia. Ma le 4. O lea ua fautuaina ai le Palemene ia faasee atu lenei mataupu i le Ofisa o le Loia Sili ma le Matagaluega o Leoleo ma Moliaga Talafeagai Faasolitulafono mo i latou uma e aafia i lenei mataupu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le atoaga lena o le suesuega a lenei Komiti Faapitoa e uiga i nei Tulafono. Ae lafo i le Pule Faatonu ma le Loia Sili e tapena mai ni teuteuga talafeagai o Tulafono ua suia ma ala e faatino ai, ma ia toe tuuina mai ma faataatia i le Laulau-a-Fono a le Palemene ia teuteuga i se taimi lata mai. Ma le faaaloalo lau Afioga, o le lafo lea. Faaluaina e le Afioga i le Sui Palemia le lafo faapea foi le Minisita o Faatoaga. Ma faapena ona faafetaia ai e le sui lagolago o le Vaega Faaupufai a le HRPP le Afioga Lauofo Pierre Lauofo. Ae faafetai o lea ua matau atu le lafo faatu ma ua pasia, ia lea ua faataatiaese le fautuaga muamua, ia aveese ia le vaega lea o le faasolomuli ma isi vaega uma ia, tulaga o solitulafono, ia a o lea o le a toe foi. Toe silasila i ai le Kapeneta. I nisi o tala, ua fai ai nei se suiga i le Komiti o Tupe Faa-Palemene a le Maota Faitulafono o Samoa, pei ona tolaulauina ai e le Afioga i le Fofoga Fetalai Lio Papali'i Taeu Masipau i le fonotaga a le Palemene le talosaga ua tuuina atu mo le sui tulaga atu ia Salā Fata Pinati o le Afioga Aliimalemanu Moti Momoemausualofa Ituau i totonu o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Faailoa e le Afioga i le Fofoga Fetalai le talosaga e sui tulaga atu talu e fai si tele o latou galuega. Tala na lau le teo Polenisia lenei foi itula manuia taualumaga o totoe o lenei foi aso Tofi. Ia, o lena ua outou faafofoga nisi o tatou tala mai Samoa i le sui o le tatou auaunaga, siufofoga o le taeao fou o lo o i Samoa, le faletua, ia po o le afioga foi ia Leilua Amesene Tanielu, ia mo nisi foi o lipoti, ia o mea ua tutupu, o le a tutupu, ma e ua tutupu. Ia lea foi ua outou faafofoga, ia e le au i ai sa tatou tofa ia lena, ia o le a taatia pea, ia aua o lea ua tatou vaai nei, ia ua oo lava i pulenuu ma sui o le nuu, ia o lea ua afaina lava, ona o lenei lava mea o lo o i ai nei, o lo o i ai lava ia le fetaumatega i va ia, ia o le a taatia e le oo i ai se matou faamatalaga, ia leaga o le tofa lena a afioaga ma alaalafaga, alii ma faipule, latou te soalaupule ai. A o isi mea, ia e pei ona outou faafofoga atu i ai, ia o lea ua logologo mai lava ma outou faafofoga ai, ia i le taua, ia aemaise foi o nisi o faasalalauga e pei ona i ai. O le mea la lea, ia e aoga lava le logologo mai pualii, ia aua o lea lava o mea lava ia e tutupu i lea aso ma lea aso ma lea aso, ia tatou te faalogologo pea i ai ma tatou maua ai, a ia tatou tatalo pea ia maua le toafilemu, ia a o i ai pea ia le faamai, ia aemaise o mea o tutupu mai si o tatou atunuu. O le mea la lea, ia e toe faamanatu atu, o le koko Samoa o lo o maua e $10, o lo o totoe nai koko i le ofisa nei, 562 e mafai ona faafesootai mai ai, ia aemaise o nisi o tulaga e pei ona i ai. Ia, aemaise foi o tulaga e pei ona i ai ia le tatou Asia, e toe faamanatu atu lava lenei vai, ua aoga tele. Masalo o lena ua outou faafofoga o Niu Sila ma Ausetalia, ia sa leai i aso ia, ae na avatu loa le faasalalauga mai le alaleo lenei siufofoga, e le i atoa lava le masina, ia ae pei o le alu a le loketi i luga le alu a le vai. A ua leva, ua leva ona i ai le vai pe a ma le 10+ tausaga, ia ae sa le mafai lava ona logologo. I le mea la lea, ua matuai taua le Asia i le gata ia i totonu o Amerika, aemaise o Samoa ma lenei lalolagi atoa ua oo i ai lenei vai, ia tautuana ia faapena ona faatau sau Asia. Le gata foi lea i ai le child lea pei ona outou silasila mai i ai, ia o le taua lena e pei ona i ai. Nisi ia, aemaise foi o le tau faamanatu atu o le matou sailigatupe lea o lo o taumafai o le mega sheet, ia mo le tatou fitu o le au lakapi lea a si o tatou atunuu. Ia o lo o totoe foi nai pepa, ia o lou sao lea mo nai tama fanau ma alo foi o si o tatou atunuu, ia o lo o faapea ona taaalo. Ia a oo mai la i nei Amerika, ia ona faapena lea ona faataunuu i ai ia lo outou aao mafola i le Komiti foi ina ia faaoo pea i ai ia le tulaga lea e pei ona saili ai ia le faamoemoe. Ia ae o nai faasalalauga ia, se tasi lea o life insurance, ia po o le product lea e tau o le Index Universal Life. Ioe, o le IUL, ia latou short form, ae a faaumi Index Universal Life. Ia e i ai ia le mea lea o le living benefit, ia e faaaoga a o soifua pea, ioe, a oo la i le taimi o lo o soifua ai, ia ua lelei lava ia se faagasologa ia ma lelei foi ia le totogiina foi o lea insure, ia e aoga. E i ai taimi e te fia, e aoga ai lou soifua, ia aemaise foi pe a oo i le taimi o faalavelave faafuasei, ia e i ai ia le cash value, tupe ia ua atofaina pe faaagagaina, ia pe a faapea ua oo atu i ai se vaitau, ia ua lava foi ma ua lelei se faasoa e maua ai, ia e mafai foi ona insure mo tagata o lo o maua i mai tumau. Ioe, e i ai ia gasegase o le tino, ia e fesoasoani tele i ai lenei insure. Ioe, ae le gata i lea, ia e faapena foi a latou grandkids, ia te outou ia ua tau o grandparents, ia e mafai foi ona fesoasoani i ai i fanau a latou fanau, ia aua tatou te le mailoa le soifuaga nei, ia a ua i ai se mea e fai lea ma o tatou sao, ia aua fanau ma latou fanau. Mo nisi faamatalaga faafesootai ane, le susuga ia Mataafa Vatami Fatulua, ia o le 971 303 4732. Vatami Fatilua 971 303 4732. Cherie Fatilua 503 328 4649. Ioe, e mafai ona e faafesootai ane ai i telefoni na mo nisi malamalamaaga, leaga e tele ia mea faatumu, e tele foi nisi o mea e mafai ai ona e atili ai ona e malamalama pe a e talanoa sao ia i laua le susuga i le faafeagaiga faifeau, ia e mafai ai ona fesoasoani mai mo oe. Le gata foi lea o nisi ia o nai pisinisi a nai alo foi ma nai fanau a si o tatou foi atunuu o taumafai, ia o le VD V Designer e mafai ona fai ai ata, e mafai ona fai ai pine ia pei o pine o aso maliu, ia po o nisi atu ituaiga pine. E i ai foi mo mea o banners tetele, o aso faauuga, o aso maliu, o aso faaipoipoga, o aso fiafia uma, e mafai ona faafesootai ai ma le lanyards. E maua uma ai i i, o le latou imeli lea e mafai ona e faafesootai ai, o le V Designer 21, o le V Design 21, ioe, V, V E E D E S I G N 21 @gmail.com. O i ina e mafai ona e faafesootai ai, ia ma e silafia ai uma tulaga o i ai a latou policies ma mea, o i ina foi e maua ai ia ma nisi foi o fesoasoani mo oe. E i ai latou ofisa ua i inei i Long Beach, i South Bay, ia o Long Beach, ia Orange County area. O lenei pisinisi, ia po o lenei foi o le faletua po o le tamaitai lea o Vera, Vera Laloulu, o lo o i ina i South Dakota ia le latou head office. Ia e mafai ona kiliva, e mafai lava ona oka, faafesootai, e mafai ona tau mai lea i lou address, ia e aumai lava, e meli mai lava, e taunuu lava i le, i lou le mea o lo o e afio ai, ia pe a faafesootai ai. Ae ona o le telefoni lea mo lenei lava taimi, e mafai ona e valaau i ai, 562 370 0062, 562 370 0062, ona maua atoaga mai lea o nisi o fesili foi e te manaomia po o telefoni e mafai ona e faafesootai ai. Manatua, South Dakota, Vera Laloulu, o ia lea o le pule foi po o ia e onaina lenei le faletua lea, po o se tasi foi o alo ma tama fanau. E gata foi lea, ia o le IPS Security, o le latou ofisa i nei i California, headquarter o i Irvine. Ia o lo o i ai le latou ofisa i Las Vegas, o le alii o lo o pule ai, faafesootai ane o Sean Umi. I San Francisco, ia, Saa o Maomalie a Fili Gaoteote, ia aemaise foi o nei i Los Angeles, faafesootai ai Peter Nonu, ia ma Florida, faafesootai ae ia Viliamu. Ia o i laua o lo o autu foi ai lenei pisinisi, ia o se tasi foi o alii o Tavita po o David, ia ma le alii lea o Moetai Masina. Telefoni 714 824 2229, ia mo le susuga lea ia Moetai, ia a le 714 724 2976, fesili mo Gina. O nei lala uma o lo o i ai e mafai ona e vili sao i ai, tau mai telefoni ia te outou e tou te talanoa i alii pule ona o lo o i ai a latou galuega o lo o feagai ai i Las Vegas, San Francisco, LA ma Florida. Ia, o le mea la lea o latou foi o vaega o lo o latou fai paaga, o le ETC, o le vaega lea i Coachella, ia aemaise lava o nisi o le tele foi o faafiafiaga, ia aemaise lava foi tulaga mo le puipuia o le soifua aemaise o le saogalemu. Ia, o le tatou faasalalauga lea e pei ona tuu atu i lenei itula, ia, ae o lea o le a se i ta atu le tatou pese lea e vavae ai, a maea lea, ia ona amata lea ona tatou talatalanoa i Vaifanua, fai mai na amata mai le amataga o le Pitone le seila, ia a lea la ua tali mai i ai le tali a Pitone le seila e tusa ai i lenei itula. Leapai Joe Fatilua. Usi maia lau faafofoga, siufofoga o le taeao fou mai Long Beach i California nei, aemaise lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Ufai si o malo vale suma kele si ele o au o se vale sakakau lava onga efesi wa elo o maku kele o koe la ikiki le ai sau lango lango mai a ua efe ai pei o se sau ai se suma kele sia le ongi maluanga o le paipalea o ke ulai Molongo fasilafia isi kenge a fakasile o Lusia o ia fo'i o le isi seila a malaga mai i Ausetalia o ia lea make ko'alua e fai fo'i lava o loga ko'alua e ese le lelei ga ke fa'amaopopo u'u o fumaoga la'ei. No, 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 I'm not ready to come home. My contract here says 2 more years. Amasai mai Telesia. No, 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 I'm not ready to come home. My contract here says 2 more years. Amasai mai Telesia. Ele kali kongu loku loko o kelesia lea ma ke ngongofo. Ka i vave onga e liu, ai o lou ati le i fale lau iu. E loko leanga ia au, o langa kama kengi e leanga alu e kau ape. Ua koe faafo'i Samoa, ua fai lava si masau o sianga alu. Faalogo mai Kelesia, kapua'i mai ma le fiafia. Ga o oe lava le fafine e ke siou i le kele o kupe. Aua e ke lagalaga ma a o lea o ke gofo ma le fafakala. E le misi kou mea maka mai le fakoʻaga a le fai rasta. No, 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 I'm not ready to come home. My contract here says 2 more years. Amasai mai Kelesia. No, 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 I'm not ready to come home. My contract here says 2 more years. Amasai mai Kelesia. No, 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 I'm not ready to come home. My contract here says 2 more years. Amasai mai Kelesia. No, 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 I'm not ready to come home. My contract here says 2 more years. Amasai mai Kelesia. My contract here says 2 more years. Amasai mai Kelesia. My contract here says 2 more years. Amasai mai Kelesia. Ia, o le tali lena a le Pitone le seila, ioe ina ua fai mai Kelesia i le amataga, fo'i mai, fo'i mai e vaai le tā whānau, ia ae fai mai a le tali a Pitone le seila onosai. Aua e te mateletele faapena, o si nei foi teine o lo o i inei o le sia, ia o lo o naunauina, ia aemaise foi o lo o faamafolafolaina ia nai ona ofu, ia e pei lava o mea faapena. O le tasi nei o fatupese sa latou, sa na ia fatuina foi le pese foi lea o Taugaapu. Ioe, lea foi sa outou faafofoga ai i fekaliaiga foi, ia o lea foi ua toe aumai ia se tasi foi o fatuga, e faafetai foi i lea foi afioga foi ia Leapai Teofailua, ia aemaise foi o le tamaitai ia Robin Kaira, ia o lo o faapea ona la maua ai foi lea agaga, ia e faatupulaia ai mafaufauga ina ia iloa ai, ia aua le agai i luma. Ioe, a o le isi e fai mai le pese, ia ae tali atu foi le isi ina ia mafai ai ona i ai. Ia o le agaga lea o nei foi fatupese, ia e mafai ai ona tatou faasoa. Ia ae o lea o le a tatou amata loa ona tasei o tatou manatunatu i si a tatou mataupu o tala mai Vaifanua, ia o lea ua tea le afa le iva, ia e mafai ai foi ona tatou manatua. Manatua o lenei tulaga e pei ona outou faafofoga i ai, ia ua uma atu isi mataupu i agai le fono, ia a lea foi lava ua oo mai foi isi mataupu, ia ua faapena lava. O lea la o lo o toe tatou toe faatali foi i le aso 21 e faapea o le a toe usu ai le fono ona o lo o malaga le afioga Tamaitai Palemia, ioe, i nisi o fonotaga i Afelika, ia o lo o pei ona outou maimoa ai, ia ua maua ai foi lea taimi e maua ai se laolao e feiloai atu ai nisi foi o tama fanau a lo tatou atunuu i tupu ma ee o lo o alaala foi i Niu Sila, Ausetalia, o Fiti, ia ma nisi foi o tulaga e pei ona uia i lana faigamalaga. Ia a o le mea sili ma faafetai, ia ua maua ai foi nisi ua matau atu ai le faatauaina lava o le 60 tausaga. E pau o le mea lea o le a amata atu ai, na ona faamanatu atu, ia ae tuu atu pea i ina o lo o i ina se tofa a o se faautautaga, ona o lea na i ai le si faitioga lea na matau atu i Niu Sila, fai mai o le fua, ioe, e pei e foliga mai e le o manino po o le mea ua alu ona sisi le fua pe na. Ia, a o le tuualalo atu lava foi i le manatu lava na o au lava ia i nei foi tulaga e pei ona i ai se auaunaga siufofoga o le taeao fou, e tasi lava le mea e auga i ai le fua si o tatou atunuu, ia o le malae lea i Tiafau. E pei o i ina lava tatou te manatua ai pea le sisiina ae. Lea foi o lo o i ai nisi o faitioga fai mai na alu na sisi le fua, ia a o le taitai foi, ia a lea se i outou faafofoga ai, lea sa ia aumai ai e sisi le fua e le afioga Tamaitai Palemia, fia fai mai e oo lava i luga e le i matala pe a. Ia a ia outou matau lelei, tausaga na sisi ai e lona tuaa ia Mataafa, faapena foi le alu o le fua. Ioe, e tau mai ai i i lo tatou atunuu, e le agiagia, a agiagia se fua, e tau mai ai i ina e le o maua se toamalie. O lona uiga o le matagi, ioe, o lo o agi ma pepesi mai. Ae a vaai se fua o lo o alu ma le atoatoa, a tou tagai ai, o lo o i ai le kilipi lea o lea ua uma ona tuu i luga, o lo o o faatasi lava, e tutusa lelei ia o a fua ia, leai ma se mea o gaepu, pe te tagai atu foi pe e alu pei e minoi, e tau mai ai i i, ese le faatauaina o le alofa o le Atua i si o tatou atunuu. Tau mai ai i i le maopoopo, tau mai ai i i le faatalaleleiga, o i ina le aganuu, ioe. A la mea ia e tolu lea e pisa soo ai, se i tulou lo tatou atunuu, fai mai o lea e ave i totonu le aganuu, ave i totonu le faakerisiano, ia aemaise o Tulafono. A lea, ioe, o le mau lena. O le mea la lea le faafofogaaga foi mai nai auaunaga i tamalii ma failauga foi i Niu Sila, to lo matou pulou, lo matou vaavaai atu, faamalo faafetai. Manaia le sauniga, ioe. Ia afai foi o i ai se faitioga, ia o latou lava na e faitio. Ia a o le matou tilotilo atu e pei ona avatu se manatu, o Tiafau lava, o i ina le malae e sisi ae ai le fua. A o fea lava nisi o itumalo, ia aemaise foi o nisi o tatou afioaga o lo o latou faamanatuina le sisi ane o le fua, ia o le faataua lena. Ia e pei lava o i le pine, e oo foi i lenei atunuu Amerika, ia o lea foi e amata foi e i ai se taimi, ia ona faataunuu lea, ona o le tatou fua o lea ua aumai e tausaga atoa. Ia o lona uiga la, e pule lava la, ioe, a o amatamea outou i Niu Sila ma Ausetalia, ia a o matou le iloa pe oo atu i se faaiuga o se masina o lenei tausaga, ia ua matou sisi foi le fua, ioe, aua o lea o le a tatou o lava i le tausaga atoa ina ia faamanatuina le 60 tausaga. O le mea lea e avatu ai i lo tatou atunuu, ia aua tatou te aua ne i o tatou manatu pe tatou te vaavaai i tulaga ia, a ia faatauaina le alofa ma le agalelei o le Atua. Ioe, o lo o aumai pea, ia aemaise o nai tama ma tina, aemaise o susuga i ao faalupega, lea sa latou savalia Niu Sila, e ese le manaia. O le matagofie foi le vaavaai atu, ia pei lava o uaga, e i ai lava upu e masani ai, a to uaga, o uaga e faamanuiaga. O uaga ia na faamanuia ai le Atua ia Niu Sila, ona o le latou tautua, tautua matavela, tautua alofa, tautua i so o se mea e fai, aua si o tatou atunuu e le gata i totonu o le faigamalo, ia aemaise o afioaga ma alaalafaga ma ekalesia seia oo lava i totonu o Niu Sila. Ia o le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai e ala atu foi i le auaunaga a siufofoga o le taeao fou, ona o lea ua matau atu nai faitioga, ia ae matou te matamata ma matou tulimatai pea, o Samoa lava o le autu lea o le tatou faamoemoe. Ia, faafetai i le ia Aotearoa foi, ia aemaise foi ia vaavaai atu, ia ma le tele o la outou faafiafiaga ua matagofie ai, le gata foi i alo ma fanau pepese, ia a o le tele ua tatou tilotilo atu i le tele o nei faafiafiaga, ia aemaise foi o le mamalu o lo tatou atunuu i tupu ma tamalii faafeagaiga taulagi, ia aemaise foi o le toatele seia oo lava i fanau. Malo, malo faafetai. Ia o le taimi la lenei, ia o lea o le a se i outou faafofoga mai i le tatou kilipi lea o le a tuu atu i luga, ia se i o tatou faafofoga foi i ai se manatu, ia mai foi i le susuga ia Tuilaepa Sailele, ia a o i ai foi i tulaga e pei ona i ai. Ia ona avatu laia lea manu o lea e le o toe i ai nai taimi ia, nai minute ma nai itula ia totoe, ia se i outou faafofoga mai ai. Ia usi maia lau faafofoga. Ou te faatalofa atu i lenei itula afiafi e tusa ai ma le valaau mai foi o nisi i le polokalame lea anapo e fia maua ia se malamalamaaga atili. E momoli atu le faamalo ia i latou foi sa toe tulituliloa mai le polokalame lenei. E faasaga lava i le lipoti a le Komisi Faapitoa na filifilia e le Malo, e le Taitai o le Malo, leai so matou leo, faatu ai le lafo ina ia faatu le Komiti lea latou te suesueina ia tulaga faatatau i Tulafono po o pili ia tolu e aafia ai teuteuga o le Faavae na pasia e le Palemene i le faaiuga o le tausaga 2020, a o lumanai ai le faiga palota tele. O le afuaga la o le polokalame po o le afuaga o le lafo a le Malo, ona o se tulaga ua aliae mai, e i ai nai teuteuga e le tele, laiti, tusa ma le 6 ia nai teuteuga laiti ua laaloa ai le vaai a le Matagaluega, Matagaluega o le Fono. Lea la sa ou faamatalaina atu anapo o se tasi o ia teuteuga na laaloa ai le silasila a le Matagaluega o le Fono. Ia, o le suiga o upu Sui Peresetene po o le Vice President i le upu o le Deputy President o le Land and Titles Court o le Faamasinoga lea o Fanua ma Suafa. E faatauvaa lava nei oversight po o mataupu sa pasia e le Palemene, ia ua laaloa ai le silasila a le Matagaluega o le Fono, lea la na sa ou faalauiloa i anapo, na fai ai le fautuaga a le Loia Sili a le Malo o lo o i ai nei. Na o le pau lava le mea o le tuu atu i le Palemene e fai sana faaiuga i lalo o Tulafono Tumau, tuu atu se avanoa po o se vaiaso po o se 2 vaiaso i le Matagaluega e faasao ai ia nai mea ia ua laaloa ai le latou silasila, ae peitai ua faaaoga e le Malo e tuuaia ai ia le Vaega Faaupufai i le taimi foi a o tulai mai le Malo. Ia, ua uma foi la ona ou faailoa atu, ua uma ona faatoese le Fofoga Fetalai i luma o le Maota, e faapena foi la ma le Matagaluega, le Faauluuluga o le Matagaluega e tusa o lea sasi. Ia, ae ua peitai ua faaaoga e le tatou Malo ia le sasi lenei e faatu ai se komisi suesue ina ia tuuaia ai le HRPP. O mea nei e le o ni sasi o faufauga a le Vaega Faaupufai lenei a o tulai mai i le foe o le sa o Samoa. Lea la sa ou faamatalaina anapo, o lea ua aumai le fautuaga a le Komisi e soloia ia Tulafono Faavae nei, e o se fautuaga e solitulafono. Ma o le mea moni a momoli latou nei na faia le Komisi lea, e matua lavelavea ai i le Tulafono. E le o le tulaga lena o lea e manatu i ai le vaega lenei. Ia, e na ua outou faafofoga i le amataga maiga pei ona aumai se saunoaga foi a le susuga ia Tuilaepa. O le mea muamua, se o lea lava e manino mata o le vai, o lea foi e matou te faalogologo atu i tulaga e pei ona aumai i le Fono, tailo i ai i sa outou matau ma sa outou silasila foi. O lea e fai mai o suiga o upu ma suiga lea ua aumai ai le Deputy mai le Assistant. O le manino o le lipoti lea na aumai, masalo po o se isi faasalalaga, o le a aumai ai ma faitauina atu ai le lipoti lea, o lo o aumai le suiga o vaega na aveese, vaega na pasia, ioe, na pasia e le Fono, e le Palemene, ae ua aveese atoa le fasi fuaiupu lea. Ioe, o lona uiga ua aveese ae tuu ai le fuaiupu e pei e atagia mai e i lalo o le pule a le Peresetene o Fanua ma Suafa. Ioe, e le o ni suiga o ni upu, o le A, E, I pei ona fai atu, e le, a o le suiga atoa o se fuaiupu, o le mea pito sili lea ona afaina ai. Aua o le tasi lea mea e ogaoga ai e tau mai ai i i, ua fai le pule toatasi, o se pule e le i ai, a o lea ua tuu le aiaiga sa faia i totonu o le Maota Fono. Ioe, a outou faafofoga i ai i lenei mataupu, e le o se mataupu faigofie. Ioe, e le o se mataupu foi e natia i tua. E le o toe salua i lalo o se kapeta, e le o toe salua foi i lalo o se fala. Ae a, lea ua faamanino mai lava e le Komiti, aumai i luga, saili. E le o saili foi pe faasinosinolima, a o le saili, o ai na aveeseina le A, E, I, O, U, ae tuu ai le leai o se mea. Ioe, a o ai foi na toe tuu i ai i totonu le U, O, A, E, I. Ioe, o lona uiga, ua uma ona alu atu luma aveese, a ua toe faasau i tua agai i luma. Ioe, o lona uiga o le mea lea e tatau ona malamalama lelei ai. Ioe, ua aveese le faatinoina o le galuega sa faia. A o lea ua saunoa mai le Susuga Tuilaepa, fai mai o lea ua aumai le tuualalo a le Loia Sili lea o lo o i ai nei, e toe avatu e iloilo. Ia a toe avatu e iloilo, o le Loia Sili lea na aumaia le mataupu lea i luga. Se, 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 o le agaga lea e tau avatu se faamolemole, tatou omai i se gagana ina ia toafilemu ai le atunuu. Soia tatou te aumaia tulaga ia, leaga o lea e matau atu o le Loia Sili, a o lea ua e saunoa mai le Susuga a Tuilaepa, leai o lea ua aumai fai mai toe avatu i tua. Ia aumai o lea na aumai e le Loia Sili i le Palemene se i silasila ane lava, e i ai se mea e saini, tasi le pepa na saini ai Le Ao o le Malo le faamaonia le Tulafono lea na pasia e le Palemene, ae uma mai ua 4 kopi ia na fai, ae pipii ai lava se i tulou le saini a Le Ao o le Malo. Leaga ua i ai auala foi ia, e mafai lava ona toe na paste mai le saini la i o, aumai i luga, la foi lea e fai i le system. Ae pei o lea na fai atu, pe fai pe fai lava e a, e iu lava i le penikala ma le api. Ioe, e aumai tusitusi lava tama lea, ia iu loa ina sui ai. Leaga e le mafai ona suia ni mea i totonu o le system seiavagana ua sui e le tagata. E le alu lava le computer ia sui ia i mataitusi ma mea o lo o i ai. E sui e le tagata o lo o tuuina i totonu, po o le upu faapapalagi la e feed ina le system. Ioe, e feed la e oe mai le api ma le penikala lea na tusitusi ai e oe. Afai nei na e tilotilo atu e sese le alu, ia tuu i ai le sau, ia aveese le alu, tuu i ai le sau. Ae afai e sese ia le lua uma lea, ua leai laia lea, ae manatua o le alu lea na pasia. Ioe, o mea ia e tatau ona vaai totoa i ai. E le o se suiga faapea o se suiga na ona avatu lava mananao loa latou e sui, sui. Leai, ua uma ona faatulafonoina e le Palemene, ua uma ona i ai, avatu loa i i e uma i, alu agai i o. O lona uiga o lea e lavea ai foi le sa avea se i tulou, le sa avea ma Loia Sili i tausaga ua tuanai atu. Ia lea la, o le fai lava pei ona outou faafofoga, e fai lava fai mai, ia, ona o le faigamalo lea na, e le, e le, o ai le faigamalo lea na tea? O le HRPP. O ai le isi faigamalo i tua atu? HRPP. 8 tausaga. Ia, o lona uiga o le 8 lea na tasui mai ai. Se i outou faafofoga i ai, 40 tausaga. Vaevae la le 5, a faapea na 3 lea na amata mai ai, o le 3 na o luma atu, a o i ai e pei o lea na avatu, a o soifua mai le toatoalii. Sui loa i le 5 lea, lea la na sau ai loa. Faauma mai ai le 3 lea maua loa e le le susuga a Tuilaepa, lea na alu atu faauma le nofoaiga, leaga le 2 tausaga. Ia uma loa lena, sau ai loa, lea la e maua ai lana 3, 23 lea, lea na nofo mai ai. Ioe, e pei o lena lea e tau avatu nei, se aua le aumaia, ioe. Ae fai mai e tulai mai ona o nai upu ia e teuteu i le teuteuga lea, ia la e aumai manino lava. A o lea foi ua saunoa fai mai o le Komiti lea, o fautuaga ia, o lona uiga e solitulafono. Oi, a solitulafono, o outou na lea na solia le Tulafono. Tele mea o le talepe e outou le Tulafono, toe soli le Tulafono, a o lea o le a tuuai faapenei. A o le Maota lea e saili ai, o le tofa lea, ioe, e fai atu uma i ai e ua sui. Ia lea ua 54 nei sui, sa 51, lea ua faaopoopo le 3. Lea ua 54, aua foi lea foi sa fai foi avauga agai i le 10%. Ia a lea o lea tatou te talanoa i le autu lava o lenei mea. Ioe. aua le aumaia le mea fai mai aua le tasuia e sese ia nai suiga ia. E a sui la e matua malamalama lelei le aumaiga o le Tulafono, ae uma toe aumai le saini a Le Ao o le Malo, paste tuu i i, paste, e fa lelei kopi ia tasui. Ia a la le sao, e fai mai nei ia tou saunoaga a lea itu agai, pei o lea e fai mai nei o tetee, o lea e faaigoa ai. Ia o le a outou saunoa mai la fai mai o ai na suia, e faigofie lava na ona uma lava toe ave i le... A la ua uma ona pipii le saini a Le Ao o le Malo i i. O le uiga lena na paste uma mai i totonu aumai i luga o le system faapena ona fai ai. Se faamolemole, o le mea lena ia ao ona malamalama i ai le tatou atunuu, ana ua silafia ma faatoa filemu, ua manuia Samoa. O Samoa ia lea ua amata ona see. O le see la o le sa o Samoa, o le see o le faamanuiaga a le Atua. Silasila foi, lea foi na aumai fai mai, o le tele o tagata lea ua maliliu e le o aumaia ni lipoti ma a ma a ma a, lea e saunoa i ai le O lea e matau atu ma matou tilotilo atu i nei, o la e manino lelei. A o ai la lea e faia lipoti ia lea o lo o vaai nei? O e o lo o sa galulue mai, ia toeitiiti foi faapea, ia o le vaega lea sa galulue mai i vaega ia ua tuanai atu. Ioe, pei ua see ua sa'i agai i tua atu. Ioe, na o laia lea na i ai le isi mea fai mai, ia o le vaitaimi lena sa i ai ia le a foi, le aloalii. Ia la, le mamao o tausaga na lea sa Palemia mai se i tulou foi le... A lea ua te i ua toe tau atu nei, a o le 8 tausaga lea lea na uu ai e latou tai 5 tausaga, a lea la e tuuaia. Se o le mea lea e avatu ai se agaga, aumai manino, ma soia ia le aumaia ia tulaga, leaga o lea e faafofoga le atunuu. Ma ua silasila le atunuu lea o lea ua latou iloa. Ia o le mea la lea, ia o le a se i faaauau pea, ae usi mai pea lau faafofoga. Pau lava le mea, mulimuli pea i ala o mea. Faatino le fautuaga na aumai e le Loia Sili a le Malo o lo o i ai nei. E fai le faiga lea e faafaigofie ai. Ia, ona uma ai lea o lea foi mataupu, o se mataupu faigofie, ae ua faatele e le Malo, ia ona o le tulaga. Tou faafofoga i ai, lea ua fai mai e ave i le Loia Sili, o le mataupu e faigofie, e aumai e faafaigofie. Ia a faafaigofie, ailoga e silafia e le susuga ia Tuilaepa le saunoaga a le faifeau lea na fai, lea na fai mai le afioga i le Loia Sili, a, le tala i le tamaloa lea na alu atu, o le upu o le STOP, stop. O uiga, a e tau atu loa i le mea la e faaletonu, ii, stop. Ioe, lea la, na ona tau atu lava maua e le Loia Sili, tu ai loa, la la e matua stop ai lava. Lea la ua saunoa le susuga ia Tuilaepa e ave ai o mea ia e fai faifaigofie. O lea e i ai le agaga e pei o la e na te faatonuina, o lea e pei e avatu e le o avatu i se agaga e fautua, pei ona latou fai mai o latou e fautua ma leai. O lea e pei e avatu se foi lea faapea o lea e faatonu atu, ioe, fai le mea lea, ioe, leai. E le o toe i ai foi pei lava ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, e valea foi ae le valea uma vale. O lona uiga o lena, ioe, lea la o lo o aumai ai lava le mea lea, lea fai mai, ia, na ona avatu e faafaigofie. Mea ia sa fai i aso ia, na ona fai lava, tasi lava, aumai, fai le mea lea, tuu i lalo i i, uma. Ioe, a o la e tanu ai lava. Talofa ia Samoa. Ioe, lea ua tulai mai le faigamalo, a la lea ua latou saili. Lea la ua tulai mai le Loia Sili, o le Loia Sili na maua le mea. A lea la saunoa le susuga ia Tuilaepa fai mai ai, o la e fai mai le Loia Sili e avatu faigofie. E leai, e le faigofie i le Loia Sili. Faamolemole, o le Loia Sili ua leva ona ia silafia le tulaga lea na i ai. Lea la ua aumai le Loia Sili, fai se faaiuga a le Palemene, toe liuliu. A la le faaiuga manaia lea. Lea ua aumai nei toe aumai i tua. O lona uiga la e le faapea o le a aumai i tua ona aumai lea. Leai, aumai se i toe vailiili ma toe aveese, ia ma toe togi i tua, ma toe ave po o le a le mea o le a fai ai, pe fai mai o le 2/3. E i ai le auala a le Atua. Silafia, talitonu le upu lea. Ioe, o le 2/3 lea e saunoa ai Tuilaepa fai mai e le maua i le itu lea. Ioe, a lea ua 32 nei, lea ua 32 nei ia sui. Pe afai o lea la e te silafia e lau susuga a Tuilaepa, ia e pei ona e saunoa, ia, o lea e fai mai lau susuga, ia, e 32, ioe, ae 54 ia sui ia, oi, e 5, 54 lea ua i ai. Ioe, aua o lea ua faaopoopo i ai ia le, ia, ia, ia o le uiga la e tagai e 36 pe a faapea, a o lea e fai mai e mamao e le taitai maua e le, e i ai auala a le Atua. Ioe, e pei o le emo o le uila. Ioe, po o ai lava, po o ai lava, e aumai e le Atua le tali. Na, ne i te i la ua faapea tatou te le mafaia, ia leaga o lea sa mafai i le vaega lea na tea atu nei, 47. Ioe, sau laia lea ua 51 ma le 3 lea lea ua 54. Afai la o le 2/3 o le 54, e 36, la e 32. E i ai auala a le Atua, toafa lena e pei lava o lea tatou te vaai ai i le toafitu lea, le fitu numera 7 lava lea. Ioe, e oo nei ina fai e le Atua le iloa pe te vaai atu ua fitu e aumai e le Atua e aumai e faaatoa ai le mea lea pe a mananao e manao le Atua e sui, toe faafoi le mea na i ai. E leai se poto po o se atamai e mafai ona taofia. Afai e silafia e le Atua e moni, e sui lava e le Atua. Ae afai e silafia e le Atua e le manaomia e sui, e taofi foi e le Atua. E i ai le auala. Ia o lea ua outou faafofoga foi i ai. Tele mea ia na fai, ia lea na faamanino mai lava. Leaga na lote loa le tupe a le Atua o ana auauna, e le i pigi lava. E le i pigi lava lea na lote ai le tupe a le Atua lea o ana auauna i le tax. Ta ta e le Atua, ta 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 ai. Ioe. Mea lena sa tatau ona manino ai ma silafia, aumai lava i luga e le Atua faatusa, ina ia iloa lelei e tagata, e le faaituau le Atua, ae tasi lava le mea e taofi ai e aumai. Leaga o le Atua lava ia na te faasilisili mea. Tasi la lea na aumai e le Atua, ia se i silasila i ai. Lea la ua toe avatu foi, a na ua outou silafia. Ia o le mea lea, ia, na la pei ona avatu ia le tala, se leai soia e saunoa mai fai mai o la ua faafaigofie fai mai le Loia Sili. O lea e tau faatonu lava. Uiga la e manatu lava faapea, o lea ou te Palemia na fai atu lava e fai le mea lea e fai. E leai. O lea ua uma ona saunoa. Ioe. Lea ua uma ona saunoa le Tamaitai Palemia, se i, se i ma le a, se i ma le a. Ioe. O le tuumavaega lena lea na i ai. Ioe. A lea la ua sei, ia ua sei uma lava. Ioe. O le mea la lea la i ai nei, o a uma lava mea lea na mau uma lava, lea ua amata ona matagataga mai. Lea ua tatou vaai ai ua oo lava i CEO, ia lea ua oo lava i ai. Ioe. E le o se tofi, o tofi o tatou e aumai e le Atua, faavae. Ia lea ua silasila atu foi pei ona avatu se tuualalo i mea ua tutupu mai i nai pulenuu, ia ma alii nuu, ma tausinuu, ia aemaise foi o sui o le Malo, ia lea ua tele mea ua tutupu mai ai. Talu ai o le a? Talu ai ona la e i ai le agaga lea. Ia ia outou silafiaina lelei, e le mafai ona aveesea e le Atua. E faataunuu lava e le Atua mea silisili pe afai tatou te talitonu ma le faamaoni e aumai e le Atua. Ia, o le mea lea, ia usi maia pea la outou faafofoga, ia lea la se i toe faaauau atu, ia ona vavae ai lea o tatou foe. Usi maia le faafofoga. Ua uma ona fai le latou folafolaga. A o alofaiva i le faiga palota, e omai loa i totonu soloia loa ia Tulafono nei teuteu. Ia manatua foi Tulafono teuteu. O le agaga atoa o Tulafono nei, o le faataua o tu ma aganuu a Samoa ma aloaia ia aia alii ma faipule, lona uiga aia tagata e toatele, communal rights, ae le na o aia tagata e toatasi e pei ona faavae ai Tulafono a atunuu papalagi. Ia, lea la ua outou faafofoga. O le a le uiga o le HRPP? O le a le uiga o le faa... Leaga o lea e saunoa mai ai le susuga a Tuilaepa, ae le i i ai se faavaega o le HRPP. Pei o lea e avatu sao lava. Ioe. O le aiatatau a tagata taitoatasi. A le a la lea lea? Tou faafofoga i ai. Tilotilo i ai, HRPP, Human Protection, I mean, Human Rights Protection Party. Ko tagata taitoatasi. A lea ua saunoa nei, leai o le mea mo le community. E le toe, o le mea sa i ai le, a o fea la o le aia tagata taitoatasi? Le aia la lea, lea ua talepe. A lea ua momono ma ua aumai ai i totonu le, ua pei ua faaalaatu, aumai ai i totonu le vaega lea. Ia lea la ua pule, ua aia faitele. A ua le vaai la ma tilotilo, fesili i ai, o le a le uiga o le HRPP? Se fesili i ai, se isi o i ai. Leaga o matou nei na amata le HRPP, a o lea ua avatu nei se, ona o lea ua fai mai nei o le tilotilo agai i ai ona o le vaega lea. Ma le isi mea e faanoanoa tele ai, o lea ua foliga mai i le saunoaga, o lea ua pei ua amata ona tau faafeteenai, ua amata ona aumai i totonu le aganuu ina ia lotea ai ma afaina ai le Tulafono. Ia, a o lea la e saunoa mai, o le vaega lea ua tu mai, lea sa fai le latou faalauiloa e omai loa i totonu, o le mea muamua lava lea e togi i fafo, e ave i fafo. E leai, manino lelei, e le i faaleagaina, o le avana tau lea na aumai, o lea na o e fesili i le atunuu. Ioe, na o e fesili, o le a le mea e tou te finagalo i ai? A le tali lea a le atunuu na aumai i ai, le Tulafono ia e 3, o le a le tou mea e fai i ai? Ia o lea sa tuualalo. O ai la e tusitusilima i ai ma aumai fai mai o le avana tau lea lea na o e ave? Na o e avatu ni manatu e fafau ai po o le a le mea e finagalo ai le atunuu. Ioe, e oo foi i le lafoga a faifeau. Ioe, e le i faapea na alofia mea ia. A lea la na aumai ai le tali a le atunuu, silasila ane i ai. A lea la ua lafo mai fai mai, ia o lea na... Ae o le avana tau ia na ave o se fautuaga, ave silasila i ai. Leaga o le mea muamua lea ua savalia e se vaega, pei ona ou fai atu, e 7 lava masina na tuu mai e le Atua, o, o e logologo, o e vaai i le atunuu, tapena i ai. Ia tatou te le aumaia tala faale-Tusi Paia e faatusatusa i ai le fanauga, ia fanauga a Isaraelu. Taatia, leaga o tala ia na, o tala e paia. A o le tatou atunuu lava ia, tatou foi e i ai le faamanuiaga a le Atua. Lea na tuu mai lava le, e o, o, ioe. Aua tatou te aumaia le faatusatusa fai mai o mea papalagi e avatu e fau ai totonu o le tatou Malo. Leai. Na fau e le Atua faigamalo uma e i ai mea e faavae ai, a ia faavae i Tulafono e 10 a le Atua na aumai e faavae ai so o se faigamalo o le lalolagi nei, leaga o le Atua e ona mea uma. Ioe. E le faapea la o le a fai e le poto o tatou, leai, e alu alu pei lava o le upu, e alu alu poto o le tagata gata. A o le poto o le Atua, faaaupegatauina. Pei la ona lea, lea e tau tulituliloa atu lava saunoaga. Silasila foi, ou te le alo au ia e aumai pea i luga le saunoaga a Tuilaepa, susuga ia Tuilaepa, se i tau taumafai ona fofo atu. Ia lea la ua lafo mai ma saunoa mai, ia lea ua pei ua aumai o tagata lautele, faataua le community. A o le a le uiga o le HRPP lea, lea ua fai atu ai nei, le a le uiga na fafau ai, fafau mo a? Mo le pulega a tagata taitoatasi. Ia, usi maia lau faafofoga. na aumaia nei ituaiga mafaufauga i totonu o faavae a atunuu uma o le lalolagi tauatiae o lo o i ai nei. O lea la ua maua le fofo, o lea ua ioeina e le Palemia e faatu ai le lafo e toe faasee i tua, faasee ese le fautuaga lea a le Komisi faavae i luga o le uunaiga a le FAST, ona ua matilatila le osofaiga a le tatou vaega foi faipule o lo o i ai nei i totonu o le Maota. Ia, ma ua atagia atili ai ia le luma faalumalumaina o le tatou Malo. Ia, o le auau atoa lena o lau polokalame anapo sa toe valaau mai ai nisi ou te toe talatalanoa atu ai. Manaia o le vaega lea, lea ua fai mai ua faasee i tua, ona o lea e una'i e le FAST. E le aumaia se vaega faapolokiki i totonu o le faigamalo. E silafia lelei pei lava ona avatu se tuualalo foi i lou sui usufono lava ia o lenei auaunaga, e te ulu loa i totonu i le 8 e tau i le 3:30, o oe o le tagata faigaluega o le Malo. E te le alu faapea o oe e te i lalo o le FAST, o oe e te i lalo o le HRPP, o oe e te i lalo o le TAUTUA, o oe po o ai lava Vaega Faaupufai, SNDP po o ai, leai. O oe o le tagata faigaluega o le Malo. Ia, lea la ua aumai fai mai o lea ua faasee i tua ona o lea ua tele ina talu ai ua una'i atu e le FAST ina ia... Leai, ua ala ona faasee i tua, o le aumai i tua o le vaega lea muamua, o lea e aumai ai o la ua faasino e le Atua i le Afioga Tamaitai Palemia, aumai, aumai e toe vaavaai, ave e iloilo, ave e toe savalia le atunuu, pe fia ni tausaga e toe iloilo ai, ona fai loa lea o le faaiuga e aveese ai ae toe teuteu lelei le Tulafono. Ia vaai, teuteu le Faavae. Ioe. E manino lava. Ioe. E le faapea, e le o saunoaga foi lea lea ua aumai, o lea upu o le matilatila ma le ofoofogia lea ua atagia mai ai ua faalumalumaina le tatou Malo. Sole, o lau lava tilotilo ma lau faaupuga, o le pulepule tutu. Ioe. Ua leai lava se manatu e lafoai, lafoai ma matilatila. Ae lea lea na avatu fesili, fesili i le a le HRPP. O le a le uiga o le HRPP? Po se Human Right? Ioe, le foi le faaupuga lea o lo o i ai nei, po o le mea e ese honor, respect or whatever. O le mea lea tau tuliloaina, se ua matuai, o lea ua fai mai ua matilotila le ma ofoofogia, o le upu o le matilotila o se upu e le, se o le, e tau mai ai i i o le matua le, o lea lava o lo o i ai ia saunoaga faalumalumaina ai le atunuu, e faalumalumaina ai ia le faigamalo. Lafoai faapenei matilotila. Lea foi na faitio i ai i se taimi ua sola i le saunoaga a le susuga ia Laaulialemalietoa, lea fai mai o le aumai i le malae. A o le upu lea o le matilotila ua aumai e faatu, se foi lele i se mea e... Aua, a faauiga sao le upu lea, e le o se upu e lelei mo le aumaiga i totonu ae atagia mai ai fai mai ua faalumaina ai le tatou Malo. Ia o le a faalumaina e a le Malo? O lea faatoa amata nei ona tulai mai ma tau tau lagalaga mai. O ai lea e lagalaga maiga? E omai lava latou i luga, leaga o la e aumai e le Atua. Ioe, o la e aumai e le Atua le mea lea lea ua maua, mea lea lea ua maua ane, mea lea si mea lea. Ioe, e fiu lava la tatou e toe taugaga atu, leaga o la ua silafia e le Atua. E silafia e le Atua mea uma lea na tutupu. Ioe, ua silafia e le Atua mea uma ia na foufou. Ua silafia foi e le Atua mea ia na pulepule tutu. Ioe, auā afai e silafia e le Atua, ia manu faapenei ua matuai nei iloa po o fea ua oo i ai si Malo, a o lea e fai mai e faavae i le Atua Samoa. Ioe, lea na fai mai e toeaiina, na e tuu ai i luga, faavae i le Atua Samoa. O fea lea e agiagia ai? O le faavae lea e tatau ona matuai tu matila, faataua. Ioe, e pei ona outou, lea na avatu ai nei ina ia outou... Ia o le a vae tatou foi, fai mai le... Ona o lea foi ua kuata te ai le 10, ia masalo e le o toe mamao. Ia o le pese la lea o le a vae atu ai tatou foi fai mai, malepelepe, ioe, ia o faatuga ia se i avatu foi e fai ona tatou manatunatu i ai, ia usi maia lau faafofoga, pese lea ua taua malepelepe. Tiufofoga o le taeao fou, Radio Samoa mai California nei ma lana auaunaga tautai ae i tiute ma faiva. Yeah, man. Reggae music. Saumolia Band. Dr. Room Production. Malepelepe style. Saumolia Band. Here we go, reggae style. O lagona le alofa e faaola totoga. O le fatu le alofa e naunau ia ola. Le vai uaga e pu, le fili lea e faanenefu. O lea ua tatala ua matalatala. momotaga. O lea ua tatala ua matalatala ua malepelepe le sootaga. Ia, manaia foi lea faatuga mai le Saumolia Band. Ia, e faatusa lava a o lea ua maua le mafutaga, ua maua le tatou faigamalo, ia a o le a le mea lea e maua nei? Lea ua malepelepe a, a malepelepe ona e le o maua se agaga ina ia omai tuufaatasia, o lea ua tatala. E foliga lenei pese e faatusa i se aiga, a o ai tatou? Samoa o le aiga e tasi, o Samoa e faavae i le Atua, o tatou o Samoa, o le Samoa e alofa, e agalelei, ae a? Matua malepelepe a, e oo lava i mafutaga a aiga, talu ai lava, le a? E le o se polokiki, a o le a? O le tofa ma le faautaga ua malepe. Malepe lea, le malepe, malepelepe la lea e fai mai ai ma maua ai lenei fatuga, faatusa lea i aiga, ina ia tatou taumafai e toe aumai, fusia faatasi tatou, ina ia tatou maua ai se ai mo Samoa mo nei ma taeao. Ia usi mai pea lau faafofoga se i faamaea atu ia le tatou faasalalauga lea o lo o sau pea. Ae e i ai nai vaega e lelei ona ou oo i ai. O le mea muamua, sa ou faamatalaina ia Tulafono, so o se Tulafono e ave i totonu o le Maota, e faaigoa o le Pili po o le Tulafono Tau Faaofi. O taimi uma la a o le i pasia le Tulafono, le pasi foi lea ua foi mai le Komiti, o le igoa lena o Tulafono, o le Pili po o le Tulafono o lea e tau faaofi e le i avea ma Tulafono. A uma la ona faatalanoaina i totonu o le Palemene, see loa i le Komiti, fai loa le latou galuega o le auiliiliina o vaega taitasi, ia ma talo foi le atunuu e omai e faaali o latou taofi, ia ona filifili ai lea o latou e tusa ma faaaliga o le taofi, ona aumai loa lea i totonu o le Palemene. E foi mai lava la mai le Komiti, o lea e faaigoa o le Pili, o le Tulafono Tau Faaofi, e le i avea o se Tulafono. Ona faagasolo loa lea o le faitauga o Tulafono o fuaiupu taitasi, ia ma tuu mai le fesili ma tali, ma talia, tuu mai le fesili ma talia. Ae oo mai loa i teuteuga a le Komiti, ona tulai loa lea o le Taitaifono o le Komiti o Tulafono Tau Faaofi ma fai mai, ia, e i ai le teuteuga lea a le Komiti, faitau mai loa teuteuga, ia ma pasia, ia ma faasolo lava seia oo lava ina uma, ona aumai loa lea o le fesili mo le pasia. A oo loa la ina aumai loa le fesili faaiu, ia, ona tau mai loa lea o suafa o i latou nei ma faamaumau i lalo, Tuilaepa, o Fonotoe, ia po o Lauofo, ia o Leala, e laulau uma mai lava ina ia faafogafoga mai le atunuu. Ia maua loa le aofai, ia valaau loa ia latou tetee. Ia, e manatua la, i le 50 ia faipule ia sa i ai i le nofoaiga talu ai, o le 2/3, e 34, 34 le aofai. A o le aofai o faipule ia na pasia, e 42. I le taimi lea a o 40 ma le 40 ma le le matou vaega, tusa e 47 ia le matou vaega. Peitai la ua alu ese ia Fiame, alu ese ia vaega ia na i ai, ia matou, Fiame, o le Afioga ia Laauli, o Leatinuu. Ia, pau mai loa i lalo le 47 lea i le 44. Ae peitai ane, ina ua faitau ia le pasia o le Tulafono, 42 na ioe, ona e i ai sui e le i oo mai o matou sa i Savaii. O lona uiga la, mai le 33 o sui, e tusa e 9 e maua ai le 2/3. O lea na e 9 lea na silia. I le tulaga la o le a foi o le 2/3, e leai 34, 34 le aofai. E tusa la e 8 ia faipule ia na sili, ma ua ova mamao atu ma le 2/3. Taua tele le itu lea, ona so o se teuteuga a le Faavae, o mea nei e tatau ona i ai. Muamua, o le uma o le faitauga lona lua, ona faatali loa lea mo le 6 masina, 6 masina, faatoa laa loa lea fai le faitauga mulimuli. Ia, ma ia ausia le 2/3. 2/3 la o le lea na i ai, a o 50 ia sui. O le tulaga lena, ua ova mamao ai tusa e 8 na ova. E le tulaga lea e matua faigata la, e le mafai ona suia se Tulafono Faavae pe a le maua le 2/3. Nei la i le taimi lenei. Ia, o lena ua outou faafofoga, lea la ua oo nei la i i, pe a tatou vaai la i ai, pe a outou matauina foi le taimi lea a o tulai mai. O le upu lea o le pili, ia, ou te le iloa e au pe i ai se upu faa-Samoa o le pili. Afai o le pili, ia se i tulou e i ai le... Ae pei e tatau ona faaigoa i le tulaga lea e atagia mai ai ma tatou vaai ai faale-mafaufau, o se Tulafono Tau Faaofi e matagofie le malamalama gofie ai. O le pili ia o le faapapalagi lea, e i ai bill ma statement, e i ai mea faapena e fai ai adjustment mea. Ioe, ae pei o lea e tau mai avatu, ona o lea e tau aumai, ona ave laia lea i le Komiti, ia o tulaga ia faa-Palemene. Ae ta te le i faalogo atu lava i ni foi mai loa i o fai loa ma se taualauga. E leai, e le i ai ni mea na aumai faapea mai, ia, o le, na o le pau lava le mea e sau loa, na ona aumai lava i o, o e saunoa mai i le ioe, ioe, ioe. E leai lava se i ai, se o ka faalogo foi o faapea pei ona saunoa le susuga Tuilaepa, ia e aumai loa, ia, Loau, ia o Tuilaepa, ia o Lealailepule, ia o Fonotoe, ia po o ai foi Lauofo, ioe. E leai, e aumai lava alu sao lava, pei lava o le mea lea e masani ai. Aisea? Ia ma le isi mea o la e tau aumai, o le taimi lena o la e i i uma i le vaega lea le HRPP po o lena vaega i lena taimi, ia le faigamalo i le Vaega Faaupufai. Le pei la o le Malo lea sa i ai. A o lea la e tau atagia mai ai i i, o lea e pei e aumaia e tau, e tau, e tau faalala mai le mea lea, ina ia tatou vaai ai, le malosi lea faapea sa i ai le 47 lea i i, le 50 lea sa i ai. Ia, e 49. E tusa lava e 50 lava na i ai i o, pe a tuu lava i ai. Na o si toatasi lava lea lea na tutu ai lava i i, na o si na o Olo lava se i tulou ua tau fua le suafa o le afioga i le sui usufono po o le Minisita. Pau lava lena, ae na i o uma lava, le 50. Lea la lea pei ua ese mai loa le toatolu lea, totoe ai loa na o le 47. 47 la lea lea e maua mai ai le tulaga lea. Aua a sue sao lava le 51 e pei ona i ai le 3/3, lona uiga tatou te tilotilo i se 34. pei lava la ona lea tau aumai ai ia le finagalo o le o Susuga Tuilaepa, ae pei o le aiaiga lena. O lona uiga la 34, ae fia lea na i ai i o? 50. Ioe, ia toese la ia 34, o lona uiga e fia? Toaono. A, toa-16 mai le 34 lea, lea e i ai ia, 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 ia sui ia mai le 50 lea na i ai ia latou. Ia vaai, o se, o se, o se, o se, o se vaega, o se vaega toatele lea na i ai. A o le a la le mea lea na aumai ai nei? Faatoilalo mai lava i o, aumai lava aumai, ina ua o ese le toatolu lea o agai i i, tutoatasi, maua ai loa laia lea o le fa, ae 47 ai i i le itu lea. Ae mai lava mai o i le 47, mai lava mai 25. A, 47, toese mai le 25 lea pe a tatou tilotilo i ai. 22, numera ai lea, 22. A, ia vaai la i le numera lena lea e pei lava o le numera lena lea lea e taatia ai nei le itu lea i le taimi lenei, tuu tonu lava i ai le 22. O le afa lena. Silasila la i ai, e ese le fai mea aumai e le Atua, mea e fetaui ai. Ioe. Ae le faapea o tatou taumafai nei faapea tatou te matau atu ai nei e fia. E leai ni na mea, e leai ni tauvalaauga. Ia o Susuga Tuilaepa, e leai, na ona aumai lava e le Komiti, aumai ma le ma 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 a foi Tulafono ia Tau Faaofi, aumai loa. Ioe. Lea la lea lea pei ona avatu ai, o lea e tau, tau aumai lava ia le agaga lea, o mea ia na fai e le HRPP, lea lava e tau avatu lava, e le o se fautuaga lena. Aua le toe aumaia fua mea o lea ua, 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 ua uma le HRPP, ua uma. Pe afai o la e manao lava e tau o le HRPP, Vaega Faaupufai lena, Vaega Faaupufai, Vaega Faaupufai. A o le maigamalo ia, omai e opogi. O le opogi la, fautua lelei, ioe, pe tapuai, ioe, ave se mea e tatau ona matagofie ai. Ae le o le faapea o le aumai, ia, o pili la ia, o mea la ia, lea la ua le toe i ai i totonu o le faigamalo, i totonu o lea e tua mai o lea, a o le a la le mea lea e tulai mai? Ioe, o le a la la outou faafofoga i ai i le mea lea e tulai mai? O lea lava o lo o aia mai, aumai ona ia manatu i totonu e sao, a o lea e faasalaina, o lea e taatia, se i iloa po o fea e i ai le filifiliga a le Palemene. Ia, ae o lena tulaga, ia tatou te le mailoa. O la e i ai le Palemene ma le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia ma le Fofoga Fetalai, ia se latou faaiuga. Ae afai lava o le mea lea o lea e matau mai, o lea lava e alu atu lava, avatu lava, avatu lava ia nei saunoaga, ia, tailo i ai. Na o le Atua o la e silasila mai i le faamaoni ma le agaga e aumai ai ina ia faia ma le tonu ma le sao. Ia usi mai pea le faafofoga. Lea ua 52 le aofai o sui ia ua i ai. E aofia ai ma sui faaopoopo ia o tina. Afai la e 52, o le 2/3, e 35. E leai la se a foi, se atoaga, e le taitai oo i le 35 le vaega lea, e maua ai se 2/3. A o le mea lea ua tupu, ua taumafai lava e fai le faiga ina ia maua se avanoa, o le a lava le ituaiga avanoa e soloia ai Tulafono ia e tolu. Lea la ua toe ave i tua le a foi le lafo lea a le Malo e pei ona aumai e le Komiti, ia, po o le Komisi, lea la e na afua ai lau faasalalauga lea na alu atu anapo e momoli ai le faafetai i sui o le HRPP, aua ana le malosi le faalauiloaina ma le faamalamalama a le HRPP, manu e fai lava ma le malamalama ia le soloia o le Faavae, ae le atoa se 2/3 o le aofai o sui o lo o lagolagoina ia le Malo o lo o tu nei i le foe. E ao ona manino le tulaga lea, o lea e aumai, e tatou te le o faapea e soloia le ia le Tulafono lea Tau Faaofi, Tulafono ia ua uma ona pasia i le 2/3, e le mafai ona avatu loa le mea lea le pili i le suesuega lea a le Komisi, fai mai, lea e saunoa Tuilaepa, e le mafai ona soloia, o lea ua manino o lea ua taumafai e soloia ma ia aveesea i le malosi faale-Palemene, se leai, se tau faamanino. Leai, o le aumai i tua lea e aumai ai i tua, o lea e aumai i tua se i toe iloilo ma se i toe vaai po o le a se isi vaaiga e fai ai. Ioe, aua o lea e tele le afaina o le pili. A foi le mea lea lea na avatu ai lava le tuualalo i lea vaitaimi, lea foi na saunoa i ai le Ati Epikopo, e fai atu lava i pili, se i tuu se i, ia ae le mafai lava. Lea la ua fai fai nei la, ua a la? O le a toe ai la, o le a toe sae i ai ma ave i ai o lau susuga Sae, lau Afioga Sae tulai mai i le foe. Lea la ua oo nei la i le Palemia, lea la ua oo nei la ina tulai mai faafitauli ia, ia o mea lava sa fau. Ioe, ia foi le upu lava e le sese, afai lava na fafau i le auala e le talafeagai, ia e pei lava o le ta, o le laau na fafau na maumau, e toe faapena ona toe afaina ai. Ioe, e le faapea la o se mea na aumai e, leai o le Atua na te faasino ala. Lea la ua e oo nei ina e nofo fai fuainumera, ia se faamalulu atu. O le 35 ma le 32 lea ua i ai, e le o se mea faigata, na o le 3 lava. Ioe, a o le faigofie foi ia o le mea e aumai ai e le Atua e aveese ai, e toe faasao ai pili ia. Ioe, e le faigata. Ioe, a na faapea nei pei o le mea na i ai e 47 lea na tulai mai ai le HRPP i lena vaitaimi ina ua manumalo, e le faigata, faigofie ia. Ae aua la le saunoa pei e tuulafoai mai faapea o le mea lea lea e manao ai nei le faigamalo lea e aveese ona o le FAST ma tulaga ia, ona e le maua e latou le 2/3. O le lava e aumai ma faasausili lava i le finagalo o le Atua, e aumai e le Atua le ala e faatoilaloina ai. Ioe. E le taitai tatou te tuu i le Atua ma tuu i ai o Ia e aumaia, ae le o le fai e le tagata lana faaiuga. Leaga a oo, ai e oo lava i le Tulafono lea, lea matou te fai atu ai, matua faapogisa e le Atua le vaega lea e 18. Ae a? Aveese atoa uma, a la e tilotilo, la e tilotilo i ai i le Tulafono lea lea na aumai. E matuai aveese lelei. Ia lea la ua e saunoa nei i tulaga ia, ia na pei ona avatu ai se tuualalo, leai, aumai aumai se mea tatou te vaai ai ma le matagofie, ia e faafoisia ai foi si fiafia. Ioe, fautuaga e aumai e fautua ai e atinae ai le, ae le o le pei e le upu foi e togi le moa ae uu le afa, e pei e demand tele. O lea lava e i ai le agaga pei ona tau matau atu foi lea ma vaai, e pei o lea e agaga lava o lea e tulai mai i le tofi ia le Palemia. E le o le agaga lena, se o lea e avatu se tuualalo, tatou vaai mo le agai i luma, ia aua mea e fai. Ia usi mai pea le faafofoga. O le taua o mea nei, e aliali ai i i le taua tele o le sao o le mea lenei o le Itu Agai. Latou te faasinasina i le atunuu, faaletonu ia tupu totonu o le Palemene. Faaaogasese ai le mo le power e se faigamalo talu lava ona tulai mai o tupu ai le mea lenei. O le soli o le Tulafono, o le soli o tu ma agaifanua a Samoa, ia ma le soli o talitonuga faakerisiano. O le mea lea sa agai ai le tele o saunoaga a le vaega lenei faaupufai, latou o lo o tauaveina ia le pitolaau a le HRPP. Ia, e le mafai ona ma auai. Ia vaai la, silasila la i le saunoaga lea ua aumai nei. Lea la ua toe, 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 se i tulou lava, lea ua toe ua i ai le au, a, lea ua toe ua i ai lana saunoaga, a, le power, le upu lea power, le power lea faasese ai ia le atunuu. Ioe, ia lea la ua toe ukia. Ioe, faiga faavae ia lea na faia i pili nei e tolu. Ma le manatu lava, e tumau lava e oo lava i le faavavau. I le upu faa, e i ai le upu foi lea, se leai se isi e tu faamauga. E te fiu e po o le a le ituaiga fai mai a, ae a oo foi lava i le taimi e oo mai ai le valaau, ia, na, le power la lea, lea ua saunoa sao mai ai lava le susuga, power lea lea e faasese ai. Ia a foi le power lea lea na faasese ai? Fai mai lea ua soli ai ia Tulafono. O ai lea na faia? O latou. Lea, e le, e le aveesea, e le faapea e, lea, Tulafono ia ma mea ia, agalelei e le vevesi, tuumalie i le faigamalo, uma, omai, sapai, uma, fai. Aua o le isi 5 tausaga o le mea e vave, e toe iloa foi. A o le mea la lea e i ai, a o lea la ua gaepu gaepu, ia le power la lea. Power la lea lea ua saunoa mai ai nei le Susuga Tuilaepa, le power lea lea e faasese ai le mea tonu lava la lena lea na tupu nei i le faigamalo lea na tea. Power lea lea na fesoasoani atu ai i ai le Susuga i le Laaulialemalietoa. Lea foi na tuualalo atu i ai le Afioga i le Sao Faapito, ioe, tuualalo atu i ai. Lea foi na avatu, ia o lou manatu ea oe se tiapolo le mea lea e tulai atu. E lalau pea, e oo foi lava i le Susuga i le Laaulialemalietoa, ae lalau pea le pepelo o le tauto ma le a, lea la, a la le power lea lea ua faasese, lea la ua laulau nei, lea la ua toe ukia ai, lea la ua toe saunoa mai ai lava, o le power lea sa faasese ai. Sa tatau ona faapea mai, o le power lea sa ou faaseseina ai le atunuu. Ioe, sa soli ai, na fai ma soli i Tulafono. Ia o latou foi e na avea le faamasinoga. A la e una'i foi ma faasinosinolima agai i o. Latou foi ia na ave fai mai e tu ma aga i fanua. E lea ua toe ola aumai ia le faavae lea, lea fai mai i le faakerisiano. A o lea foi sa taua e se isi o susuga i alii faipule fai mai, o la e i totonu fai mai e i ai le 6 masina, oi o la e i ai ia fautuaga a tuaau atonu e i ai se faigamalo e mafai ona toe liuliuina mai le. O le lui lea na aumai, o le lui lena na aumai e tatou tuaa. Aisea? Aua ne i toe, aua ne i toe liuliuina, a o le lui lena na aumai ai, ina ia, aua e i ai lava mea, e i ai le taimi, e i ai le taimi, le taimi la lenei, lea la ua manao nei ma tilotilo manao e sui le faavae, a, ma sui mea uma. Aisea? Leaga la na aumai ai, e i ai le vaitaimi, lea la e aumai le lui, o le lui lena e liuliu ai la le a? Le tofa ma le utaga loloto. Tatou te tilotilo ai, talofa e i nai tuaa, manaia o lenei faaupuga. Ioe, e i ai se vaitaimi e i ai se Palemene, e le, e le, o na e aumai le lui, le lui i le o taitai ma lui ai ia le Maota, aua, aua, aua ne i outou suia le tatou Tulafono. Moni. Ioe, aua, aua. Leaga e i ai le mea e tupu. Ioe. Ae i ai la le mea e tupu mai tua i i, ia o ai la lea la sau e faatonutonu mai, faatonutonu folau ai le... Leaga o le natura lena o le foafoaga. O ai? O le Atua. Sau la le Atua e aumai ai le mea lea ina ia... Ia lea la ua toe ukia i, fai mai o lea ua soli Tulafono, ua nofo le faigamalo, ua soli aua le Tulafono, ua tu ma aga i fanua, o le faakerisiano. Ia faakerisiano, o lea na ave lava le, na ave ia le aufaigaluega a le Atua tax. Ioe. Lea na ave, na ave e Ekalesia le EFKS i lafoga. A o le a la le faakerisiano lea e saunoa mai ai i i? Leai. Ae a la tu ma aga i fanua? A tele itumalo. Lea sa faafofoga foi i ai, e oo lava foi i si o matou afioaga, e lafo i ai upu le, le, pei lava o lea e avatu sao lava i ai i le saunoaga, e lafo i ai upu mataga ma upu e le tatau ona, ioe. Ia, o le mea la lena lea la tau avatu ai se manatu, liuliu, liuliu le tofa ma le utaga loloto. Aua o le faautaga, a o le utaga, o le tofa lena e liliu i ai. Le tofa ia a tamalii, tofa ia a tapaau, ioe, tofa ia a faleupolu, faletua ma tausi, ioe, latou te toe liuliu ma tilotilo agai i ai. Ia usi mai pea le faafofoga. Ona o le tulaga tonu lea o lo o agai i ai le Malo, o le taumafaia ina ia fai se faiga ina ia taofi ai ia faipule o lo o lagalaga atu manatu ma lui ai ia le faigamalo. E le o se uiga lelei lea uiga tulai mai i totonu o le tatou atunuu. Ma e le mafai foi ona malolo ai ia le vaega lenei, pe mate i tua ma le Palemene. Ia, lea la ua saunoa mai, lea foi toe, o lea foi ua toe faasaga agai i ai lea. Le fai maiga o faiga ia i faipule e lui ai. A, a o lea, o ia lea, o Susuga Tuilaepa lea na fai. Lea na saunoa i Minisita, afai e le manao outou i ai, faamavae, fai le tusi, na outou iloa le mea e fai. Ioe, e tulai atu i le, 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 le si toafa lea sa i ai, se i tulou, na e tou te silafia, se faamolemole tu, lau Afioga i le Fofoga, tuu mai se avanoa. Tulai ane lava, e leai, taumafai e faasao, o le mea e a ma a ma a, a o le a la le, le saunoaga lea fai mai ua lui, lea e lui atu e, lea e manao le faiga. A sa tou faafofoga lelei lava i ai i fonotaga. E matuai usi lelei le maimoa ma le silasila a le Itu a le Malo. Ae sau ai lava, lea faatoa matalatala uma mai ma saunoa mai e o le itu lea. Faatoa aumai ai o latou finagalo. Sa taofi la e Tuilaepa, le susuga ia Tuilaepa, sa tatau ona faapea atu, aua, faatali, nofo i lalo, o lea e... Leai, ua le toe i ai se mafai e... Aisea? Lea ua aumai le finagalo sa tuu i ai e itumalo e omai. Ae sa tali la i pe leai se faamolemole o le mea lea. Le pei o le mea sa i ai muamua, o tau alu atu lava o i. Ae faapefea la ona liuliu le vaega lea e toafa ma le toa 20+ lea i i le taimi lenei. Se i silasila la i ai, o taofi la ia. Mea na e tatau ona fuafua, se pei o le upu foi lea, think, le upu faapapalagi, think before you speak. Ioe, mafaufau lelei ia faatoa e lafo laia lea. Leaga o lea e matau, e i ai lau matau upu, e i ai lau matau lauulu a le atunuu lenei. Ioe, ma e le faapea foi o matou taumafai atu ona o au saunoaga o lea e aumai manino. O lea ua matua manino lelei mea na e faia, lea la ua toe faasaga atu lava. Ioe. A na faapea nei e te saunoa mai ae ma, leai matou te fiafia. A o le mea lea e i ai, ia leai. Lea la ua e saunoa o sui usufono nei ua tatau, ua a ma a, ua le tatau ona tutu, ua le mafai ai, e le mafai ona malolo le itu a outou e uunai mai pea. Ae, ia mea o le sini lena, o le auga lena, o le aumai o manatu e lelei e atinae ai le faigamalo, ae a aumai manatu e leai, ia pau lava lena o le mea e maua, e sei lava ma le aa. Ioe, e le toe tuua ni aa. Ioe, e le toe totoina. E sei atoa ai lava ma le aa. Afai lava la e motu le aa, e toe sue mai lava po o fea e sei mai luga. O le agaga lena. Aisea? Leaga o mea ia sa i ai. Le power lea na e saunoa i ai, lea la ua toe maua mai ai i i, lea foi la o mea ia lea na agaga ai nei. Pe silasila la o lena ua e saunoa, o lea e luke i tua ua lua le toe omai i i, a o lea e malosi lava le vaega lea a le HRPP lea ua lea e faaigoa lea e o o. E le o, e tatau ona faapea i le vaega lea a le Malo. Se tasi ia o vaega o lo o o atu e fesoasoani i taumafaiga faaupufai o Malo. Ae le o fai mai o le vaega ia, ia lea, lea faafetai i le vaega a le HRPP, o lea e o, e o, tuu le vaega faaupufai i tua. O vaega na e fai ai i mo campaign ma mea na, e sao, vaega na faaupufai ia. Ae a uma la, ona omai lea i totonu o le Malo, omai e opogi, omai e tapena le faigamalo i le mea agai. Ia, o lea o le a vavae tatou foe, ia o lea foi o e i ai le tatou pese lea, ia fai mai, e faamoemoe i lau tapuaiga. Ioe, faamoemoe pea i le tapuaiga a le tatou atunuu, ia, o lo o seina e Olataga Pasami ma le Oski Pasami, ia le pese lea. faafofoga o le Taeao Fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei ma lana auaunaga tautai ae i tiute ma faiva. Se lava foi le faigata o le valavala i maaiga. Tuua mo se taimi umi aua le sailiga o se manuia. E vaivasa le fevaaiai a manatua ua na o lou tagi. Fatalanoa i luma o le telefoni oso mai le manatu ua toe fia fo'i. Ae faamoemoe pea i le Atua ma le tapuaiga nai matua. Ke nofo tatalo i auauna a le Atua e manuia ai faiva o fanau a Samoa. E ala usu i le malulu i le vevela o le la e taumalu taulu. Nanu mai le papalagi o ka o ka se faiga tale ai se tali. Mamafatu mai magaluega tate fo'i le fale e uata e eva. Taoto i le moega malo i mata tatalo i le Atua mo se mapusaga. Ae faamoemoe pea i le Atua ma le tapuaiga nai matua. Ke nofo tatalo i auauna a le Atua e manuia ai faiva o fanau a Samoa. E ui lava i le faigata ae ou te tatalo atu Samoa. O oe o le matua faitama e magalo ai so matou leaga. I mea ua le tau i lau silasila tutupu i Ausetalia po o Niu Sila. Tofa malie lau tapuaiga ia e alofa faamagalo ita. Ae faamoemoe pea i le Atua ma le tapuaiga nai matua. Ke nofo tatalo i auauna a le Atua e manuia ai faiva o fanau a Samoa. Ae faamoemoe pea i le Atua ma le tapuaiga nai matua. Ke nofo tatalo i auauna a le Atua e manuia ai faiva o fanau a Samoa. Ia, o le pese lena, faamoemoe i le tapuaiga Samoa, ia, tatou maua pea le agaga e tatou te tuu i le Atua, ia, ina ia aumai pea le toafilemu e pei ona i ai. O lea la avatu le vaega mulimuli lea, ia ona taumafai atu loa lea o sa matou upu e agai ai le tatou afiafi, ia ma taumavae ai. Ia. o au ma le Afioga ia Leala, ae le mafai ona taofia ai ia le sao faafaipule na o le valaauina o le Afioga ia Leala ia ma lou foi valaauina e le tatou Matai Sili. O le faafitauli lea e tulai mai nei i totonu o le Palemene, o le faigata tele ona tulai atu sui o le vaega lenei faaali saoloto o latou taofi, ona o le faaaoga o le pule soona fai a le Fofoga Fetalai. Lea e tou te maua mai. Ia, o lena ua outou faafofoga i ai, a. Lea ua fai mai e le o... Ia, faafetai ua le toe o ai laua i totonu. O ta ita ia faafetai ona ua le toe o. Ia, a o lea la saunoa mai, lea e saunoa mai le susuga, faafetai leaga i tua o lea e o ona o lea e taofi ae le faasaoloto. Na faasaoloto e ia ia le toafa lea sa tutu E tau fai atu loa, oso mai, ioe, ese le taofiga taofi mai ai. E oo lava i le vaega uma lea, e leai ma se isi na agaia atua lea sa i i, sa avatu se finagalo. Lea ua aumai i e agai atu o, fai mai o i o e fai mai ma, e leai, leai se finagalo. Ioe, taofi, taofi le stop. Ioe, a lea la ua saunoa mai ma fai mai ua soona fai e le Fofoga Fetalai ia saunoaga, ou te to lou pulou, faafetai le tofa lea sa manao i ai. Lea ua pei ua toe lalaga mai, ua toe lalaga mai nisi o tamalii sa nonofo mai le, e le faamelea foi ia Fofoga Fetalai na i ai, a o le tofa lea, lava, liuliu, ioe, e le taofia, e le manatu i ai, a o le mea lea sa i ai, ioe, fai atu loa, faatali, nofo i lalo, ioe, a toe fai atu, toe tasi lua, a la lava e omai, ae a, e lava lava le tofa, faafetai le susuga i le Papalii, e le toe tau faailoa foi le paia foi o lau Afioga. Leai o lea lava e matau atu, o lea ua saunoa fai mai ua soona fai, ioe, pei e faafoliga mai o la e popoto latou, ae se i tulou e valea le, ioe. O lea e fai atu ai, na ua uma ona avatu, saunoa sao lava le Afioga i le Tamaitai Palemia, se i atoa ma le a, ioe, mavaega tuua lea, se i, se i atoa lava. Ia aua la ne i tou faapea e leai, e oo lava i ai, e oo lava i aa uma lava ia lea sa tatanu uma i lalo i ina, lea ua amata ona seisei malie i luga. Ioe. O le aumaiga lava lea i luga e matala uma mai ai uma lava mea uma, ia lea ua oo lava, lea ua outou silafia lea ua oo lava i CEO, matuai sei atu lava, lea lava e faasolo, e o lava latou ma tutuli latou. Ioe, te i lava ua aumai fai mai o le tautua ua fia tausaga, ae leai, tele le afaina, tele mea ia sa latou faia. Faafetai i le latou tautua pe ana tautua ma lo latou iloa, ana tulai mai le faigamalo ae lagolago, a mea o le sini lena. Popole fua latou i Vaega Faaupufai e maua ai le latou tai 100,000 i le tausaga lea sa i ai, ia ua leva. Ioe, faapefea le tai 100,000 lea ua i ai, ia o lona uiga 8 tausaga lea sa i ai isi CEO, ola, ia ua toeitiiti miliona le latou tupe. Oh, talofa e, a la e oi le atunuu. Silasila, la e oi, tele le atunuu o la e nofo pue mai o la e tausaili. Ae faafetai i lenei faigamalo o lea ua ae le tofa, lea ua agai i tua e vaai nai aiga o lo o nonofo i nai faleoo se i tulou, ia aemaise foi nai faleapa lea e le maua se vai le maua, tautuana le faigamalo, agai ai i tua i mea ia. O le manuia lena, o le manuia foi lena e oo mai lava e le toe asuia faigamalo. Leaga o le manuia ia lea e i tua i nai alo ma nai aiga ia vaivai o si o tatou atunuu. Ia, a o le mea lea, ia, e avatu ai foi se manatu, ia uso mai, lea la sa maea mai le vaega lea mulimuli, ia ona taumafai atu loa lea o se matou pese. E matua pu'e lelei i mea o a foi o mea pu'e ata ia le liliu o le tilotilo o le Fofoga Fetalai i o e le itu o le Malo, pe a faatu atu ia se lafo mo se isi o matou e faaumiumi le. O le vaega lea, lea ua fai mai e fai mea pueaka, a, aua o mea ia sa fai ai i o e latou. E leai ni mea pueaka ma ni mea. La ua tau matau fai mai e taga'i ia le, e tilotilo agai i o le Fofoga Fetalai, la e fenenenuai pe a, e le o mea na lea sa fai e le faigamalo lea e tulai mai. Ioe. A foi na e tuu atu lava le avanoa, se tau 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 aumai le agaga ina ia maua ai le toafilemu. A o le mea lea e fai nei, o lea lava o lo o lagalaga mai ma aumai ia la outou faasea fai mai o le faigamalo o le mea lea e i ai e vaai, vaai mai po o le a le mea o le a fai. Ioe, ona neno mai laia lea i le Fofoga Fetalai, na e tou te faafofoga lelei lava, o lea e matau uma foi e le atunuu, e tuu atu lelei lava. A o le vaega lea i le Fono, e mumusu e o isi mea ua tau faamotu mai. Leaga foi o la e lea e i ai lava le agaga lea o lea sa tau avatu, lea e pei o lea e piopio lava ma aumai le tulaga lea. Lea la, lea la e tau pei lava o lea e tau faatonutonu atu lava, pei foi lea o la e i ai le manatu o lea e tulai mai i le tofi Palemia. Ia a o le mea lea, ia ua manatu ua lava ia lea faasoa e tusa ai foi o lenei itula o le afiafi, ia ua tulata foi. Ia ae fai mai la le pese lea, o le pese lea o le pese a se tasi e po le vaai. Ma ou te, ou te iloa foi o le, o le e tauaso se i tulou, ia o le tasi lea o alii, ia o paaga lea a le susuga i le alii faatonu, o le susuga lea ia Lumanai Tala i le Motu, e i ai lana pese lea lea na fai mai, fai mai, se e leaga le taufaavalea, se i e faitauina la le pese lea a le e po, ioe, e le pupula, ae vaevaai o la e manino lelei, fai mai Lumanai Tala i le Motu ma Lolani Production, e leaga le taufaavalea. Lau susuga Tuilaepa Sailele, se faamolemole, lea ua fai mai e vaai e po ia si alii o Lumanai a o lea e fai mai e leaga le taufaavalea. Ia, siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach nei i California ma lana auaunaga, tautai ae i tiute ma faiva. O le taufaavalea mataala i feagui aukafa. Ua ala ina ou tautala ua ou faanoanoa. Ua ea le taufaavalea ia Samoa. A o ai e se tasi ta'u mai ou te fia iloa. Po o ai le faia faamolemole se i tuuloa. Faaitete i le taufaavalea. Outou o lo o faia faalogo mai e aso le tuuloa. E leaga le taufaavalea. E tele lona aafiaga. Aua e uso magaoi ma pepelo faalata o le taufaavalea. Mataala i feagui aukafa. E malieaga o le tagata e taufaavalea. O siana ataata seetia ia le tagata. Ae mulimuli ane e ese foi ana tala. Ae folo mai ai fai mai o le manao i se mea. Faaitete i le taufaavalea. Outou o lo o faia faalogo mai e aso le tuuloa. E leaga le taufaavalea. E tele lona aafiaga. Aua e uso magaoi ma pepelo faalata o le taufaavalea. Mataala i feagui aukafa. malea. E molia oe le Tulafono i lau tau faavalea. E i ai nisi o aiga ua aai le tau faavalea. Ae mulimuli mai e i ai le taui o le tau faavalea. Faaitete i le tau faavalea. Outou o lo o faia faalogo mai e aso nei tuuloa. E leaga le tau faavalea. E tele lona aafiaga. Aua e uso magaoi ma pepelo faalata o le tau faavalea. Mataala i feagui au kafa. Faaitete i le tau faavalea. Outou o lo o faia faalogo mai e aso nei tuuloa. E leaga le tau faavalea. E tele lona aafiaga. Aua e uso magaoi ma pepelo faalata o le tau faavalea. Mataala i feagui au kafa. Hi, I'm Julia. Ia, o le pese lena, lea sa fofogaina mai e pei ona avatu se tasi foi o tamalii foi ia po o tama foi e po le vaai, o le susuga lea ia Lumanai ia Tala i le Motu, ia ma lana pese lena, ioe, e leaga le tau faavalea. Ia, fai ane oe sau faaiuga i lea pese i le tau faavalea, ia ona o tulaga e pei ona i ai. Ia, a o lenei itula, ia, e ui lava ina o lo o malaga foi le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, o le upu lava, ia tatou tapuaia le alofaiva foi, ia, a o i ai lona sa, lona lato i le tai ma lona lato i le ea, ia, a o lo o tapuaia e si o tatou atunuu. Faimalaga atu ia Tuivasa, ia, e i ai le upu foi lea, ia, e tatou te tuu pea i le Atua, leoleoina ma puipuia. Se aso foi toe taliu le uto, ia, e faapena pea, ia lava le tofa, saili malo ai, afai foi e aoga lana faigamalaga, ia, atonu e maua mai ai foi se isi fesoasoani, ia, o lena le taiala. Ia, a o lenei itula, ia, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia, ia, aemaise foi le mamalu o lau Kapeneta, afe ane i le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, faafetai, faafetai. Na o le matou faafetai e avatu o le agaga e momoli atu ai le agaga ona o lenei vaitau. Lea ua matou vaaia ua 30+ ia itumalo ua saini ia le latou tai 200,000. Faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, aemaise foi le Minisita o Tamaitai ma e tusa ai foi o tulaga e pei ona i ai la outou pule faasoa. E lea e itumalo ia totoe, tautuana vavevave ane, leaga o mea lea e leai. A oo loa i le taimi e uma ai, ia, ua fai le tala foi lea ua kolosi. Ioe. Afai la o outou ia o lo o e lo outou le mananao lava, ia, vaai i le $1 miliona lea o le a alu atu, ia, ae le mafai la ona alu atu le $1 miliona se i faamautu muamua la outou 200 lea e faatapena ai. Ia o le mea lena, se leaga le tatou, ae o age sapai le faigamalo lele ua amata ona avatu ia le faamanuiaga. Ioe, atonu e tou te silafia, o le faamanuiaga lena mo nei ma a taeao ma alua. E uma atu le tausaga lenei e aulia le tausaga fou pe a uma le tatou sisigafua, ua tele le sao o Samoa. E le o se sao la e viia ai se i tulou le Afioga i le Sao Faapito, le Tamaitai Palemia ia ma lana Kapeneta, le Fofoga Fetalai, o le sao uma o Samoa. Ioe, aua foi e tatou te o e o pogi le faigamalo, ae tatou te le o e malepelepe pe o ia pese, e pei ona i ai fatuga, e le o foi e tau faavalea. Ioe, ae a tatou o e tulai mo le tatou faigamalo, sisi ane le fua lea. Ioe, fua lena o le saolotoga, tumau ai lo tatou atunuu, faavae ai Samoa mo nei ma a taeao. O le mea lea, ia tapuaia matou tatalo atu foi i nei atunuu, i le so tatou atunuu o feagai ai ma Koviti po o le faamai, ia i ai pea le agalelei o le Atua. Ia matou talosia foi le faigamalaga a le tatou le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana aumalaga, ia taulu taulu le alofa o le Atua, ia toe faafoi i fanua, ia aemaise le tapuaiga a si o tatou atunuu, lau Afioga Tamaitai, lau Afioga i le Sui Palemia, ia le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia aemaise foi o le aotelega, ao faalupega o le tatou atunuu i susuga i faafeagaiga, ia ae tainane ai le ao o le tatou Malo, le ao mamalu o le tatou Malo ma le faletua, ia aemaise foi o afioga i Sui Ao ma le faletua, ia ia i ai pea le faamanuiaga a le Atua. Faamanuia foi i lau susuga Tuilaepa Sailele, ia aemaise foi o lea vaega o lo o agaia foi le tatou faigamalo, ia maua le malosi. Ioe, moni lava o a lava mea tatou te felafolafoai ai, ia a o le manatu ia maua se sao o Samoa mo nei ma a taeao. Aua e uma atu pe o le a le finagalo o le Atua, ae i ai fanau ma tupulaga faiae lalovaoa, o i ina e saili ai foi le isi lumanai mo Samoa mo nei ma a taeao. Ia, o lea la matala i lenei itula, e faapenei atu ai, ia o le a foi se ma sese foi, o le a foi sa outou faafofoga se upu ua le tautamalii i la outou faafofoga, ia e poto lava le tautai ae sese le atuiama faafoi, lafoai i nuu le aina, o i ina e i ai le tofa, ia e maua ai pea le toafimalie i le afio atu o le susuga i le Faatonu, ia susuga ia Tuilaepa, faafetai Liosua, ia avea fai ma IT foi, ia aemaise foi se auaunaga le auau a le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach i California nei e ala atu i lana tautua tautai ae i galuega i tiute ma faiva, ia ma te faatofa atu ai i lenei itula, ia fai mai le pese lea a le atunuu, tagi a le atunuu, mai le puni a lava, e fai mai, o Samoa o le atunuu tofi, e le o se atunuu taliola. Ia manuia tele le faasausauga a Samoa i lenei afiafi, mai la outou auauna faatauvaa i lenei itula, taulapapa Afatiti Masina, ma te faapenei atu ai, tofa Samoa. Tusi maia lau faafofoga. O Samoa o le atunuu tofi, e le o se atunuu taliola. Nofo i tafa e se ele galo le nuu pele Toʻu tofi mai le Atua sili sili ese Samoa le toala loʻu faasinomaga Totogo tatupu ma sosolo ai aa o le gafa Se i faapouliuliga i le ainaga Ua ao Samoa le Atua o malama Se i fesili atu i Salevima o si taulaga. se tatalo.